Amigus e amigas de RTS Radio Televisione Sarda, Eja TV, bene agataus, unu saludu mannu de su stadio Signora Chiara de Calangianus, bene agataus, unu saludu mannu de Alessio Mura in arti su maistu e fintzas de Gabriele Cossu. Bona bona sera a totus, bene agataus oi in custa festa manna aundi eus a biri s'Ossese chi at a festai impari a totus is presentis, tifosus e giogadoris, sa promotzioni direta in Serie D. E certu e certu, insoma oi est una dì de festa poita seus a contai s'urtima dì de su campionau de Eccellenza sarda, ocannu At bintu su campionau cida passada sa scuadra de Ossi, s'Ossese, ca po sa prima 'orta at atziai in Serie D. Atziat in Serie D, quindi unu traguardu podeus nai storicu po custa scuadra de sa bidda acanta de Sassari, unu prexu mannu po totu sa tifoseria e unu prexu mannu po totu sa bidda, insoma, ca at fatu unu investimentu de importu po arrennesci a ci pesai in custa categoria, ca est una categoria, arregordaus, natzionali. Oi seus innoi in custa bella Bella dì de sobi, oi ca est domigu su bintises de aprile de su duamilla e bintises in su stadiu de Calangianus ca at a ospitai custa sfida, in campu nci ant essi sas scuadras de su Calangianus e sa scuadra de s'Ossese. Gabriele ita podeus aciungi in custa, po inghitzai, po aberri custa dì de festa innoi in Calangianus? Ma de seguru chi as a biri Ale una partida de seguru bella poita nci ant essi in campu meda giòvunus, cun s'ocasioni is scuadras ant postu in formatzioni piciocus puru de su duemillaedexi, podeus nai de s'Ossese, duncas eus a apretzai custa custa giornada de festa, ma de sempri de fùbalu giogau de artissimu livellu. Po sa prima 'orta seus atziendi de categoria nosu puru e si seus agatendi a fai sa telecronaca de una partida de eccellenza. Est berus, est berus. A pustis de tres partidas innui eus contau sa primu categoria, ca est una categoria de importu, podeus nai, po totu cussu chi est su panorama de su palloni e de su fùbalu in Sardigna, oi artziaus unu pagheddu de livellu e andaus a contai una partida de de eccellenza, insoma, est e non una partida aici, una partida de importu, poita insoma Calangese e Calangianus Ossese dd'apu fatu, ddus apu postus impari, Calangese est unu. fatu sa. Eh beh, seu andau a biri Bergonzoni s'atra dì e m'est beniu custa cosa de ponni impari is fueddus, de mudai is fueddus. Insoma, Calangianus Ossese ca est una partida de importu poita, dd'eus nau, s'Ossese arribat a custa partida chentze nimancu nd'ai perdiu una in totu custu campionau, ma nosu, segundu mei depeus giai su fueddu fintzas a s'amiga nosta Lucia Cossu ca est a bordo campo cun is protagonistas po is intervistas. A tui sa boxi Lucia. E gràtzias, benènnidos e benènnidas. Deo so paris cun sos sìndigos, su sìndigu de Calangianus Caragnani in gadduresu, chi si giamat Fabio Albieri, e paris cun su sìndigu de Ossi, Pasquale Lubinu. E como faeddamos cun su mere 'e domo, Fabio Albieri. Ite podimos nàrrere de custa iscuadra de fùbalu? Intantu eo faeddo in gadduresu. No, intantu semo ben cuntenti de ospità oggi l'Ossi, l'Ossese, chi ha meritatu di vincì chistu campionato. Semo quici cu lu sindacu, è un meu caru amicu, so cuntentu de lu chici. E nienti, noi emo fattu un bellu campionato, Aio de ringrazià la società, lu presidente Dino Fois, tutti l'atleti, chi davvero, lu mister, lu staff, chi ant fatu davvero un bellu campionato raggiungendo insomma lu risultatu chi c'erami prefissati, quindi faccio li mei complimenti all'Ossese pa chistu campionatu strameritatu. E gràtzias, e como faeddamos cun su sìndigu de Ossi, Pasquale Lubinu, po a bois po a bois est una festa manna, sezis pighende de categoria. Carchi die, sa die passada, est bennidu unu giornalista de sa Nuova Sardegna e primu de intrare in s'ufisciu m'at nadu, ma comente est custa emotzione po custu risultadu? E deo bugliende l'apo nadu, comente sa Domus de Janas nell'Unesco. E l'apo nada pro battuda e da poi sa die a poi apo leggidu in su giornali su titolone mannu comente è sa Domus de Janas patrimonio dell'Unesco. Battuda pro battuda, ma deo naro, po una 'idda minore comente sa nostra est unu risultadu sportivu meda importante e deo ringratzio po sa bella peraulas su collega e po s'ospitada, s'ospitalidade de oe po sa 'idda de Calangianus, de Calagnani, chi est meda bella, una cosa meda sportiva. At a essere diaberu una festa manna e una festa bella. Sì, assolutamente, sarà una una ciurrata manna di sport, poi pa la prima 'olta la federazione, c'è lu presidente della federazione sarda Gianni Cadoni, la Ossese che ha vinto lu campionato verrà premiata chici insieme a tutta la sua tifoseria, a tuttu Caragnani e chistu ci faci veramente piaceri ed è un onore pa noi. E como abbaidamos custa paltia chi est comente sa Domo de Janas in s'Unesco. Est una cosa manna po nois, fumis paritzos annos proende bei e como bi l'amus fata, est una cosa bella, una soddisfatzione manna soprattutto po s'iscuadra, po sos giocadores e po sa populatzione. E deo torro gràtzias a su sìndigu de Caragnani, Fabio Albieri, e a su sìndigu de Ossi, Pasquale Lubinu. A bois sa lìnea. Torraus gràtzias a Lucia Cossu, torraus gràtzias a is giogadoris de sa scuadra funt intrendi in campu, in s'interis sa scuadra ospiti at tirau una bella fotografia, insoma po ammostai, o mellus sa scuadra de domu chi funt grogus e arrubius de su Calangianus, coloris istoricus de custa sociedadi, ca est una sociedadi insoma chi tenit una bella pariga de annus e immoi ant a intrai in campu, ndi faint fintzas sa passerella e il pasito de onor, aici si narat Gabriele. Esatamenti, sportivamente po cantu podeus intendi nc'est s'entusiasmu de su pubblicu e de su speaker chi est donendi sa passerella de onori, cumenti nant in italianu. A is giogadores de su staff de s'Ossese. Is giogadores de s'Ossese ant a tenni cumenti no eus ancora tentu manera de nai, ma ddu naraus immoi, una mallietta niedda a su chi potzu biri e is giogadores de sa scuadra de domu de su Calangianus cun sa magliettedda arrubia e groga, insoma cumenti funt is coloris socialis de custa de custa sociedadi. Nosu in s'interis 'oleus nai, podeus giai contai cussa chi est sa formatzioni de custa de custa scuadra, s'Ossese, sa su Calangianus, custa scuadra de domu intrat in campu cun Coscione, Serra cun su numeru cuatru, su numeru sexi Secci, su numeru dexiannoi Mamia, su numeru cuindixi Tamponi, su numeru trexi Asara, e su numeru undixi Tusacciu, su numeru seti Moreo, su numeru dexiaseti Pirina, su numeru dexi Perez e su numeru dexiotu Mauro, allenadori Marini Simone. S'Ossese sa scuadra ospiti intrat in campu cun su numeru bintidus Secchi, su numeru bintunu Mura, su tresi Arca, su cincu Di Pietro, su noi Tapparello chi est fintzas su capocannonieri de custa formatzioni e ancora su numeru cuindixi Piras, su catodixi Mura, dexi Gueri, sesi Fancellu, undici Guino e su numeru binti Contini. S'allenadori est Carlo Cotroneo, chi est unu nomini storicu, Gabriele, de custu panorama calcisticu sardu in Eccellenza. E tenit un'istoria chi fueddat po issu, po cantu at fatu e fadendi cumenti allenadori in s'istoria de su fubalu sardu. Oi sa is tres, nareus sa terna arbitrale, cumenti si narat in In italianu est cuncordada de un'arbitru chi benit de foras. S'ant nau is chi, nareus, is chi eus atobiau mo pagu s'ora nanti de, insoma, de si setzi in postatzioni ca meda 'ortas est sucedendi chi is arbitrus bengiant de foras. Oi s'arbitru Salvatore Panariti est de sa setzioni de Torino e a castiai is linias nc'ant essi Luigi Antonio Urtis de sa setzioni de Sassari e Marco Porcheddu de sa setzioni de Olbia. In s'interis sas scuadras funt cabadas in campu e tocat custa cosa Gabriele ca sa scuadra de chi at bintu su campionau nde beniat fintzas cun is ultrà, nc'est unu no ultrà, insoma su mundu ultrà. De seguru funt ancora festendi, ant inghitzau no ant ancora acabau ma. No ant acabai fintzas a s'inghitzu de sa Serie D. No ant acabai segundu mei de bufai, Gabrielli caru, chi ti ddu potzu nai, su nomìngiu de custa, su nomìngiu de custu grupu ultra est Staffette, chi est totu unu programma. Su Bellu. Su stemma de su de s'Ossese, mancu a ddu nai, est unu sitzigorru, ca est una bidda nodia po is sitzigorrus, no sciu chi ddu scidiast. No, no ddu scidia, custa cosa mi praxit meda poita mi praxit meda su sitzigorru puru. Gioga minuda si narat custa parte, sa parte de Sassari. Cun allu e perdusemini. Oi ddu scideus, eis a intendi unu commentu chi po duas, nareus po duas arrexonis est unu pagu particolari, unu poita deu seu mesu apuntorau ca apu tentu, apu pigau u' pagheddu 'e frius in custa dis, Po custu ses setziu unu pagu cun custa boxixedda eh. E s'interis si funt festendi totu sa scuadra, unu prexu mannu, est unu prexeri mannu cumenti podeis biri de su schermu fintzas totu sa scuadra est andada acanta de sa curva po saludai is piciocus e sa tifoseria, funt una bella crica, insoma, funt atretzaus de dogna manera de sciarpas, de stendardos, de totu cantu, insoma, staffette ligeus in custa in custa in is maglietas de is piciocheddus. In s'interis imou fueddaus de fubalu, cumenti narat Gabrieli, cumenti naraus totus, de palloni, ca oi nareus, torraus a nai, est una bella dì de sobi, s'aria est unu pagheddu frischetedda, Gabriele, chi mi permitis, però su campu est in ottime condizioni, no at essi, iat essi bella puru a ddu nai, poita est erba sintetica. Ca est una cosa chi agiudat, ma chi c'est basca meda no ti fait giogai beni, mancu bivi beni sa giornada. Eh beh, eh beh, Duncas custa ariedda fait beni a nosu, fait beni su giogu e s'abetaus de biri Una bella partidedda, dai. Dai, puru giogadedas de unu certu livellu. Seus inghitzendi. E inghitzada sa partida. Parteus, parteus, seus partius e est inghitzada custa partida puru, sa fueddaus luegus de de custu de custa intrada, eus apena biu, insoma, est in s'interis sa scuadra de domu chi est andendi a innantis e eus a biri, poi imoi s'ant a studiai, cumentzaus, cumentzaus. Sa bòcia, sa bòcia est in is cambas de is giogadoris de s'Ossese, agoa su portieri, dda piscat in s'interis s'atacu de su Calangianus chi est provendi a spingi, bideus ca ddu est Su numeru sexi, Secci, chi dda torrat como a sa difesa, ancora difesa, ancora difesa, sa bòcia est a pabas, sa bòcia torrat a su portieri, arregordaus su portieri est oi, su portieri est Coscione po su Calangianus, chi atacat de sa parti dereta a sa parti manca atacat invecis cussa chi est sa scuadra de s'Ossese, torraus a nai campioni de custu campionau de Eccellenza. Ma in s'interis insoma sa bòcia est scambiada ingui a centrucampu, meda funt is giòvunus Gabrieli chi funt stètius postus in campu de is dus allenadoris ca ormai insoma nc'est pagu cosa de nai. No est un'amichevole, poita de amichevole no podeus fueddai Gabrieli, ma de siguru podeus fueddai de una partida innui nc'est pagu de domandai, is duas scuadras tenint pagu de domandai chi no cussa de acabai su campionau fendi una bella figura, ita ndi naras? Naru ca custa partidas funt una bella ocasioni po is giòvunus po si fai biri e puru tenint una fortuna oi de essi in direta televisiva, duncas dda podint castiai puru atrus osservadoris. Po tanti m'aspetu ca custa partida E s'interis s'Ossese, s'Ossese est atachendi, arribat fintzas a fine 'e sa lacana 'e s'area, dda ghetat in mesu su portieri, Coscione ndi dda pigat, e su gol, atentzioni, Arribat sa primu reti, arribat su primu gol. Inaspettada puru poita. Dus minutus e ddu est giai su gol de s'Ossese. Unu rimpallu, eus a biri a biri in su replay, unu rimpallu stranu at pigau sa boccia. Si, est stetiu est stetiu Tapparello chi est su goleador de custa scuadra, circhendi su portieri, su portieri Coscione no dd'at intretzada e quindi insoma sa boccia intrat. Unu tiru grossu. Seus giai unu a zero po s'Ossese po sa scuadra, nareus. de ospiti, quindi Tupparello non si nareus ca non s'est fatu non s'est fatu scaresci, tenit giai teniat giai fintzas a oi cuindixi gols segnaus ndi tenit sexi e quindi insoma dopu dus minutus gol de su de s'Ossese, unu a zero. Bella custa manovra. Atentzioni ca luegus su Calangianus circat de ponni in paris custa custa partida e su numeru sexi Secci dda donat a su dexi chi est Perez chi dda girat totu a s'atra parti, totu a s'atra parti. Ancora po Moreo, Moreo, Moreo circat de dda ghetai in mesu e ancora su numeru dexannoi chi est Mamia, Mamia manovrat a centrucampu, dda passat a sa sa dereta cosa sua, nc'at essi unu bellu cross a circai Pirina Ancora su capitanu a sartai, ma custu est Fancellu chi nci dda scudit in mesu. Ancora Moreo. Perez, Perez dda torrat agoa a Tamponi. Ancora Tamponi a circai ancora Moreo, chi est su capocannonieri fintzas de su Calangianus. Dda passat da custa parti a sa dereta. Ancora Moreo chi est unu pagheddu su regista de custa scuadra, Gabriele, est movimentendi unu pagheddu sa situatzioni. Atentzioni, boccia, chi fiat cussu chi in italianu si narat unu passaggio filtrante ma chi no arribat a su giogadori de su Calangianus e quindi at essi sa boccia at essi torrada poi de su fundu de de su portieri de su portieri de su de s'Ossese. Si Ale, su Calangianus est partiu subitu ananti circhendi de ponni pressioni arta a s'Ossese ca fintzas a immoi podit rendi is corpus beni. Si, a parti cussu nareus ca su chi eus nau a s'inghitzu ca insoma est stetiu custu gol aici a fridu podeus nai no custu gol de s'Ossese ca est arribadu dopu dus minutus. Contropiedi e cumenti at fatu custu tiru cross su portieri dd'at intercetau ma at pigau una strana diretzioni. Si podit nai puru chi. Atentzioni custa atzioni ca su Calangianus artziat, artziat ancora cun Moreo. Bella custa. Da poni in mesu. Bella, bella giogada. Da poni in mesu. Bella giogada de su Calangianus. Da poni in mesu ma Tusacciu, nareus, nci dd'at adatta, nci dd'at adatta. Si, nci at fatu una bella intrada e dd'at posta in mesu in una manera precisa po s'atacanti ma po pagu. Dd'at a torrai a ponni in mesu Secchi chi est su portieri de s'Ossese, dd'at a ponni dda ponni in s'ariedda pitichedda, dda giait a su cumpangiu cosa sua po torrai a cumentzai s'atzioni. Mura po po circai su numeru cuindixi Piras atesu, ma su numeru cuindixi, ma sa bòcia bessit a foras e dda torrai a ponni in campu est su numeru sexi Secci de su Calangianus ca dda giait a Moreo, Moreo dda giait a Serra, Serra dda torrat agoa a Tamponi, ancora Moreo in mesu. Po Tusacciu, Tusacciu dda scudit a fundu e sa bòcia abarrat a su Calangianus, cross in mesu, circhendi is atacantis, ancora Tusacciu, dda ponit in mesu po Moreo, scambiu, Moreo sartat un'omini, tirat de foras, direta a su portieri ma no ddoi funt problemas po Secchi ca dda piscat beni. Bella giogada, bellu fraseggiu ma pagu eficaci sa fini. E sa partida torrat a cumentzai de fundu cun is difensoris de sa scuadra de su de s'Ossese, Cavello, poita no tenint pressi, funt bincendu unu a zero, però insoma no 'olint dromì sa partida, ddu est Mura ancora chi artziat, artziat Mura, dda giait in mesu a su cumpangiu. Su centrali nareus de sa difesa, Mura. Circhendi su cumpàngiu cosa sua chi est Guino, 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 ddu est su pressing de su Calangianus ancora Mura po Guino, sempri prus artu custu pressing ancora Guino, dda perdit, dda perdit dda torrat a pinnicai però est una una fasi u' pagheddu aici, Fancellu. Ancora Fancellu. Chi mi potzu permiti, Ale, de, Certu. de ti firmai. Tui pois candu 'ois, Gabri. Po cantu biu est una partida prus blanda, non funt fadendi chi eus biu puru in prima categoria candu si dda fiant gioghendi po po su risultau is intradas puru fiant prus aggressivas, innoi funt prus gioghendi giustamenti puru a bòcia chentza si circai s'omini diretu. Certu, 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 no, tenis arrexoni, nareus ca si biri, insoma, ca seus a s'urtima de campionau, su chi si depiat nai s'est giai nau, est beru puru ca totus 'olint fai bella figura in custa partida, de seguru, insoma, nc'at essi chini at a bolli binci e funt totu e duas is scuadras chi una po poita gioghendi in domu, s'atra poita at bintu su campionau e onorai sa maglia, sa boccia bessida a foras narat su guardalinee. Eh si, no, innoi segundu mei s'Ossese no est mancu po binci, no 'olit perdi, poita est a zero fintzas a oi e serrai su campionau chentza nd'at perdiu mancu una est unu bellu record chi podit abarrai puru in s'analisi avanti e fait prexeri. Castia fintzas a una pariga de cidas a oi fiat una de is tres scuadras a livellu natzionali in totu Italia chi no iat ancora perdiu. No sciu imoi cumenti s'ispera cosa insoru at essi cussa de arribbai a sa fini de su campionau chentza ndi perdi mancu una de seguru. No est cosa facili duncas. In s'interis ancora s'Ossese circat de andai innantis e ddu fait cun Tapparello. Bella custa giogada in mesu. Bella giogada in mesu, atentzioni. Fora de giogu. Fora de giogu, narat s'arbitru Panariti, Salvatore de sa setzioni de Torino, oi cabau fintzas a innoi in Gaddura po arbitrai custa bella sfida aintru de su Calangianus e de s'Ossese. Dda torrat a poni in campu Coscione, ca at giai su difensori cosa sua. Ancora manovra de Secci, dda ponit in mesu po su cumpangiu cosa sua chi est Asara, Secci Asara, artziada a dereta po su Calangianus chi però acabat fora de campu, poita Serra non ndi dda piscat, a dda torrai a ponni in mesu in campu at essi Di Pietro, no mellus no at essi Di Pietro ca at giai su cumpangiu cosa sua, Su cumpàngiu cosa sua, ca chi no biu mali est Arca. Arca circat is cumpàngius, no agatat a nemus, ma invece agatat, arribat a sa bòcia a Piras, Piras intrat a mes'e campu, circat s'atzioni individuali, dda giait a Mura, Mura dda torrat a coa poita no agatat logu ancora, Mura dda torrat a coa a Guino, Guino circat su cumpàngiu ma sa bòcia est frimmada de Moreo, Moreo dda giait a Mamia, Mamia dda giait a sa dereta, circat de sartai s'omini e sa bòcia però est frimmada de unu difensori de s'Ossese. Abarrat in giogu sa bòcia, atentzioni, atentzioni, atentzioni! Ocasioni manna e Bella custa! Bellu gol, bellu gol de Moreo. Custa rovesciara! Bellu, bellu gol, bellu. Una scupettara de cussas chi no ant lassau possibilidadi a su portieri ca at sceti potziu provai a nci arribbai ma bella! Bellu gol e cumenti naraus nosu in Campidanu u goixeddu. U goixeddu, arrori. Bellu, si dd'at tentu at tentu totu su tempus de si dda frimmai, de si dda studiai e candu seus a su de doxi de minutus de custu primu tempus no ammancant is emotzionis, caru Gabrielli, o no? Bella giogada, bella tramas de giogu de su Calangianus che Fintzas a immoi est premiendi possibilidadi in prus de atacu e custa giogada multipla de cambiu de giogu e bieus cun sa scupetada de Mura no at lassau, anzi nci at puru provau in su portieri in a s'urtimu poita dda bia propriu acanta Secchi no nci dd'at fata, fiat imparabili, fiat imparabili. Bella giogada custa de Moreo ca torrat a poni in paris su risultau de custu Calangianus millinovecentocinque Ossese, oi ca seus in su campu Signora Chiara, atentzioni poita su Calangianus no tenit bidea de si frimai e sighit s'atzioni, sighit ancora s'atzioni, ancora sa bòcia, abarrat però est frimau de su giogadori de s'Ossese, sa bòcia est de su numeru dexi Gueli, Ca dda giait a su numeru cuindixi Piras, ca circat su cumpangiu cosa sua a metade campu, ancora cuindixi Piras, Piras giogat, dda torrat a cou, dda giait a Gueli, Gueli po Mura, Mura castiat a sa dereta cosa sua circhendi su cumpangiu chi est Fancellu. Ancora Tapparello, su chi at segnau su primu gol, dda torrat a gol. Ancora Mura, po Fancellu, fraseggio si iat a nai in italianu, sa boccia a metade campu, circhendi una manovra, est sempri Mura ancora, Mura e Gueli si scambiant sa boccia, sa boccia arribat ancora a Arca. Scusai mia Di Pietro, Di Pietro po Gueli, Di Pietro, Gueli, Gueli ancora po Mura, Mura circat su cumpangiu, sa boccia sartat, arribat a Tapparello, Tapparello fait unu passaggiu in mesu, s'at a nai filtrante, no, eh però, e sa boccia arribat de seguru a chene problemas a Coscione. Torrat a cumentzai su Calangianus, ancora cun Perez, Perez movit a metade campu, dda giat a su cumpangiu cosa sua, ancora po Tusacciu, su capitanu, ancora a metade campu, ancora po Perez, Perez sartat s'omini e sighit a innantis, circat ancora su cumpangiu cosa sua a sa dereta, dda torrat a gou a su difensori. Ancora Moreo, su chi at segnau su segundu, su primu gol de su su gol de su Calangianus fintzas a immoi, chi giait su paregiu a sa scuadra de domu. Ancora sa boccia po Tamponi. Potzu nai Gabri chi est unu livellu, si bidit sa diferentzia cun sa primu categoria però eh. Assolutamente, sia de ritmo sia de giogadas a intru de sa scuadra etotu, cumenti girat sa boccia, però lassami aciungi, su Calangianus 'olit portai custa partida in domu, dda 'olit propriu binci, si bidit, s'Ossese puru cussa giogada prima de taccu chi at fatu su difensori a perdi sa boccia, si bidit ca intrada in campu est giai festendi. Est giai festendi, est giai festendi In s'interis ancora sa boccia Moreo propriu su Calangianus est circhendi s'atzioni iat essi stetia bella pagu unu pagu sballiada e si chesciat difati Secci po su Calangianus e narat a Tusacciu mi dda podiast giai mellus ma si fait su chi si podit. Nareus sì ca biu fintzas si bidi una diferentzia manna cun sa primu categoria fintzas po S'atentzioni chi ddu est in is passàgius, fortzis ddu est prus pagu agonismo, chi mi permitis de nai, no? Ma oi non ddu podeus biri cussu. Berus. Non ddu podeus valutai. Sceti poita no est una partida, ormai, naraus, su Calangianus non tenit prus possibilidadi de artziai o de si dda giogai nei play off e s'Ossese che prima est giai artziada, cumenti eus giai nau pariga 'e 'ortas, duncas cussu si ddu perdeus oi, ma Podeus biri cumenti tocant sa bòcia, cumenti funt stopendi sa giogada, cumenti gastant subitu s'omini chi est intrendi. Cussu ritmu de giogu, prus artziaus de livellu, prus cambiat. Est berus, est berus, est berus. Si, si, eus fatu nosu puru unu brinchidu de duas categorias, seus, anzi, Certu, de duas categorias, de sa primu seus passaus a, no eus fatu mancu sa promotzioni, s'ant promoviu diretamenti in Eccellenza. Seus giai eccellenti. Torraus gràtzias fintzas a sa Lega Natzionali Diletanti ca si permitit de de castiai custas partidas, de ddas commentai e mi 'enit a conca a los ringratziai fintzas, cumenti at essi bella puru a nai, RTS, Radio Televisione Sarda, Eja TV Terra de Punt. Saludaus fintzas s'amigu nostu il commenda Tore Cubeddu Chi at essi de seguru ascurtendisì e prus a innantis eus a nomenai fintzas a totus is cumpàngius nostus de custa bella aventura, insoma su staff de Eja TV chi est fendisì chi cun sa parti tecnica si potzat in calincuna manera fai biri a totu su mundu custa partida. Atentzioni custa atzioni frimada però de sa Ossese, sa bòcia arribat a Fancellu, si dda studiat, balla piciocheddus funt Gabri eh, piciocheddus diaveras, lassu catodixi. Nci ndi funt prus de De sa metadi ca funt a pustis de su duemilla, poi nosu mancai seus antenaus medas, poita seus de su millenoixentu. Nosu seus antigus. Iaiu. Eh, nosu seus antigus. Atentzioni a Mura, Mura ancora po Gueli, Gueli po Fancellu. Ancora Gueli, Gueli dda scudit in mesu, circhendi s'atacanti cosa sua, sa bòcia arribat a Contini, Contini dda giogat in mesu, Contini est su capitanu de custa scuadra. E Tore si mandat fintzas su corixeddu, eh, amigu, a nai ca ascurtendi si, ma che. E nosu non podeus che torrai unu basu mannu. E certu, e certu. Ancora sa boccia po sa difesa, torrat a cumentzai s'atzioni, imoi, insoma. Acostumant a giogai cumenti sa scuadra manna, sa Gabri, circhendi meda 'ortas sa bòcia chi torrat a goa, si torrat a cumentzai de su portieri, ormai su su giogu de su palloni est custu, no, su portieri est, dd'eus nau atera 'orta puru, est parti de su giogu, cumintzat de su portieri su giogu nou, su giogu su giogu de oi. Sa manera de giogai propriu dd'eus bida in s'urtimu dexi annus propriu nc'est stetiu unu cambiu mannu, podeus nai de s'era pre e post Pep Guardiola, poita prima fiat Johan Cruyff su grandu de de s'Olanda ca fadiat custas giogadas de su fubalu modernu, imoi eus bidu propriu custa manera de giogai Pep poita sia in su Barcellona sia in su Manchester City at propriu adattau una manera noa de giogai ca puru su su fubalu de categoria prus bascia est adotendi. Peppi in sardu, Peppi Peppixeddu Guardiola. Casi casi. Lassami saludai su chi si funt castiendi, su chi si saludant ogni 'orta e si funt fadendi cumplimentus po sa trasmissioni poita est prima 'e totu de una calidadi chi no s'est mai bia e spereus de biri sempri de prus su fubalu in Sardinnia de custa calidadi e contau de custa maestria cumenti de Alessio est una cosa emotzionanti meda. Duncas saludaus is amigus de su bar de Pabillonis e de totu is bar ca si funt castiendi e tifendi po su fubalu in sardu. E certu, saludaus is amigus de Pabillonis, saludaus is amigus de Sardigna e fintzas is chi si funt castiendi in su mundu casi ca gràtzias a sa retza podeus andai fintzas in streaming in YouTube ma fintzas in su canali de IATV, insoma circaisì ca nosu ci seus e prus che totu fintzas in su setantanoi de su digitali terrestri. In s'interis torraus a castiai sa partida, ancora unu a unu innoi in su stadiu Signora Chiara de Calangianus, atentzioni a custa atzioni, est Tusacciu ca dda ghetat in mesu ma sa bòcia arribat a Secchi ca non tenit nisciunu nisciunu barrancu a a dda poderai. Fancellu ancora, Fancellu castiat a su cumpangiu, Fancellu est facili a ddu connosci poita portat una conca 'e pius chi mancu stiaus. Arregordat meda giogadoris ca funt diaici. Eia, eia, est beru, sudamericanus, sudamericanus. Su storicu. Atentzioni a Mura, atentzioni a Mura, su propriu samunau cosa mia. Ua Veronica. Veronica de Mura, s'atru Mura, arribat sa bòcia, atentzioni a custa atzioni. Fora de giogu, fora de giogu. Peccau, Contini portat una bella bòcia in is peis, ma s'arbitru Panariti de Torino, de sa setzioni de Torino, non s'est fatu frigai, cumenti si narat a is partis nostras. Biu sa lestresa chi at tentu su difensori de biri subitu s'atacanti in su spatziu, custa giogada sa. Eia, eia, in prima categoria non ddas bidiast. No, opuru ddas biri su giogadori unu pagu prus in ritardu, meda 'ortas funt fuori gioco poita propriu dd'at bia tropu a tradu. E certu, e certu, e certu. E s'annu chi 'enit at essi de siguru bellu campionau po s'Ossese ca andat a giogai po sa prima 'orta in sa storia cosa 'e issa in d'unu campionau natzionali. A fai unu campionau natzionali, caru Gabriele, no est unu giogu, certu est sempri, no est chi eccellenza no serbat su dinai, atentzioni custa atzioni, in s'interis sa bòcia arribat a Secci, Secci po Mamia, Mamia ci dda scuit a s'atra parti, circhendi su cumpangiu, ancora Perez, ancora Perez, Perez dda torrat a su difensori, ancora Mamia, Mamia circat a sa dereta su cumpangiu, in sa fascia, su cumpangiu no tenit, ancora Mamia, Mamia sartat s'omini, sartat s'omini. Bella custa finta, eh. Eia, bella. Perez, dda torrat agou, a centrucampu immoi, Tusacciu, su capitanu, Tusacciu po Moreo, Mauro, Tusacciu, Tusacciu a centrucampu, eh si però attenzione, attenzione poita s'Ossese est beni posta in campu e si castiant e non ddus faint passai, su giogu est bellu manovrau Pagu atzionis personalis, meda giogu manovrau, ancora difesa. Cumenti ddu podeus traduxi, su tiki taka. Su tiki taka, si, nareus su su de si giai sa bòcia aici a lestu, a lestu. Custu giogu Atentzione Moreo, Moreo circat su cumpàngiu, sa bòcia arribat a Tusacciu, Tusacciu ci ghetat in mesu, ancora abarrat sa bòcia, atentzioni, Ci provat, scudit de mesu, bella, bella custa de Perez, ma nareus ca Secchi non si fait agatai impreparau, podeus nai aici. Bellu tiru de a manca, dd'at Ancora pigau Mura e pagu. torrat a cumentzai s'Ossese, Di Pietro po Mura, Mura, Mura circat su cumpangiu, agatat a Fancellu, Fancellu ancora po Mura, u' antru Mura, funt dus is difensoris, anzi mellus, unu est su regista, s'atru est su difensori, o cumenti nant is chi ndi scint, amparadori. E su terzu est su telecronista, ddu scieus, duncas funt in tres in campu oi. Seus in tres, seus in tres. Fancellu, Fancellu torrat agoa po Secchi e at a cumentzai s'atzioni un'atra 'orta po s'Ossese. Candu seus a su de bintitres de su primu tempus, Di Pietro, Di Pietro po Mura, mudant, cumenti podeus nai, unu cuatru, cumenti funt gioghendi, Gabri, a parri cosa tua? M'est partu s'Ossese ca est unu tres cincu dus, poita funt tres, si, chi abarrant ananti su portieri. Atentzioni custa atzioni, eh. Tres cincu e dus, certu, abarrant in tres, ma apu biu fortzis in cuatru puru dogna tanti, no? Meda 'ortas non nc'est prus sa formatzioni, puru cussu cumenti modu de giogai, s'adatat a sa fasi difensiva, a sa a sa tatica candu ses atachendi poita propriu si scambiat su giogu, ti 'olia nai, s'acostat meda a su giogu de su fubalu a cincu, poita custus frasegius, nc'est propriu sa dinamica de giogu de su giru de bòcia si zerriat in su fubalu a cincu, ormai est Trasportau e custu est merito o fortza de is giogadoris e de is giogadas de s'Ispagna, catalanas, poita. Est unu giogu spagnolu a parri cosa tua? Si, poita inguni is giòvunus in su fubal, in su fubal a cincu crescint totus gioghendi a fubal a cincu, est propedeuticu a sa giogada po arribbai a su fubal a undixi. Ah bisi, custa cosa no dda scidia, bellu meda. Nci at provau puru su Casteddu de pagu, de pariga annus a fai custa giogada po is giòvunus Poita podeus ammirai e biri puru che is giogadas funt sempri prus lestras, prus incrutzadas e duncas su giogu est prus acanta de su spatziu candu no ddu portas. Certu, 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 certu. Nareus ca su essi lestus est fortzis una carateristica de is prus de importu chi nci depit essi in su fubalu de oi. A discapitu de sa fantasia. E certu, e ddu podeus biri est normali, est normali. Purtroppo in meda partidas. Sa boccia Di Pietro in s'interis, torraus a sa cronaca, ancora Mura po Di Pietro, po Gueli, Mura, Mura circat su cumpangiu, atentzioni Tapparello. Custa est bella. Tapparello, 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 da giai da coa, bidi su cumpangiu, no ddu castat però. Bella, bella intra, eh. Fiat fora de giogu. Fiat fora de giogu, fiat fora de giogu, s'atacanti de s'Ossese. Abiu Ale, depit essi comunque un'atzioni chi est provada meda poita immoi dd'at piscau in giogu, eh. Custa giogada biu? Eh si. S'essida de su difensori. Bella, eh, bella, bella, bella. Si, custa su limiti, eh. Dd'iant giai giai provada prima puru, cust'orta, insoma, Tapparello non s'est fatu agatai fora de giogu, ma Fiat fora de giogu su cumpàngiu, cumenti si biet de su replay. Che po cantu podiat essi in giogu no nc'est arribau, eh. Unu cooling break mi 'enit de nai, no Gabri, seus frimaus pagu pagu, no? Chi bisi seus in su bintises de su primu tempu e duncas cumenti seus biendi da pariga annus candu ddoi est basca meda, giustamenti Costat pagu a si firmai dus minutus po rinfrescai e rifiatai, poita in campu nc'est basca meda. Nosu mancai seus allichirius cun giachedda e cumenti ddu tzerrias cussu chi tenis in su tzugu, callenti su tzugu, pro. Callenta tzugu, callenta tzugu, oh! Però biu unu cun sa maglietta de su Casteddu puru, eh, nd'apu nai, si mesu de su, su Casteddu de sa de s'Ossese, de is tifosus de s'Ossese ddoi finsas unu cun sa maglietta de su Casteddu. E s'interis arribat unu cun d'una safata 'e birras. Giustu Segundu mei dd'at portada cussa maglia, poita is coloris socialis funt biancu nieddus, giustu po non nai, non s'acostais a atrus scuadras eh. Certu, certu. S'Udinese, su Siena eh. Nosu, No, nosu, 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 non naraus nudda nosu, su Casteddu. Non sia mai che su regista si ascurtat. No, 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 certu, po s'amore 'e Deus. In s'interis. Stranamenti Ali, sa grafica nostra est in biancu nieddu, ma non sciu chi est casualidadi. Boh, bai e cica. Bai e cica, bai e cica. Saludaus a Marcu cun s'ocasioni che ogni tanti at sighit sa regia, ma oi nc'est Giulio cumenti totu dis ca si fait una maestria, si fait biri una maestria de giogu. E certu, e certu. Torrat a cumentzai sa partida, spaciau cussu chi fiat s'ora 'e bufai, nosu no ddi naraus cooling break, ddi naraus. S'ora 'e buffai e in s'interis s'ora 'e buffai dda funt fadendi fintzas is tifosus de s'Ossese, bella custa initziativa, ma nosu seus sigurus ca fintzas is de su Calangianus no funt de mancu, ca tenint unu bellu tzillereddu e funt, cumenti nai, si funt fendi onori. No est sfida nella sfida. Si dd'eus nau a s'inghitzu ca iat essi stetia u' pagheddu prus brullana custa telecronaca, ma abarraus serius, abarraus serius, nosu Su caffè eus buffau, berus Gabri? E puru, puru, dai, puru s'acua. E s'acua puru, bravu. Sa bòcia, sa difesa de su Calangianus in s'interis arribat a Coscione ca at a torrai a cumentzai s'atzioni, càstiat is cumpàngius, nci dd'etat in mesu, circhendi, nareus, calincunu chi potzat Poni in pentzamentu a Secchi, ma Secchi non si fait strobai, dda giait a Di Pietro, s'interis Di Pietro dda giait a Mura, Mura si càstiat, Mura sballiat, sballiat, dda pigat a Tusacciu, Tusacciu dda giait a Moreo, Moreo in sa manca, Moreo, ancora Moreo, circat de sartai s'omini, dda giait propriu a s'atra parti, dda girat, Nc'at essi unu cross, atentzioni, dda frimat Fancellu, ma sa bòcia abarrat a su Calangianus, Perez, Moreo. Eh, non si funt cumprendius. Non si fiat, non si funt cumprendius Giogada Moreo, giusta, ma Tusaccio, eh, Fancellu. capita cussu puru. Fancellu. Bella custa Po bòcia, Tapparello. sempri atzioni ormai. Tapparello circat de sartai s'omini, nci dda fait, Eh, ma no. ddu est u fallu. Atra cosa chi apu biu, Gabri, est ca fintzas a imou s'arbitru at depiu fischiai pagu 'ortas po fallu, a nai sa beridadi. Est una partida chi podeus nai est. Facili, facili. In italianu mi corretta, però insoma. Sì, ma est normali puru. Chi at donau pagu barrancus a s'arbitru, ca fintzas a imou at depiu sceti. Fortzis mancu unu fallu, Unu, su primu fallu a su de bintinoi. Su primu fallu a su de bintinoi. Ma oi est una partida a giogu fatu, no podeus nai atru. Tzerriaus a Lucia, Lucia ita bisi de, nareus a sa lacana 'e su campu, ita partida ses bidendi tui Lucia? E tando semus 'idinde una partida meda trancuilla, est una partida selena, sos giogadores sun gioghende Po pareggiare podimus nàrrere, no? Sunt faghinde una bella partia ma nos est piaghinde e meda zente fintzas, medas tifosos, unu bellu tifu. Ascurta, tui tui ca ses ingui Lucia, ma bisi chi ddu est calincuna pandela fintzas de su Calangianus, poita nosu bideus custa tifoseria ultrà de s'Ossese, cussus biancus e nieddus, ma non bideus de sa sa postatzioni cosa nosta chi ddu est fintzas tifoseria de su Calangianus. Ita bisi tui de inguni? E duncas deo 'iyo unu pagu de tifoseria fintzas de su Calangianus, ma sun pius mudos, non sun faghinde meda buldellu e so 'idinde sas bandelas però de su Calangianus. Carignani chi poi est in Gadduresu e sun abbaidende sa partia. Bene, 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 funt castendi sa partida prus trancuillus, insomma. Non seu de acordiu cun tui asuba de su paregiu, a parri cosa miu, totu e duas sas scuadras funt circhendi de portai a domu cussu chi est su risultau, però in s'interis est una situatzioni unu pagheddu calma. Segundu mei Lucia tenit, 'oliat a nai su paregiu de manera de giogai, non funt circhendi ci stari eh cumenti analisi, no, cumenti risultau non si giogat mai po paregiai. Est berus, est berus. Ancora, seis ascurtendi ancora Campu de Giogu, sa boxi chi intendeis est cussa de Alessio Mura, s'atra boxi est cussa de Gabriele Cossu, a lacana de campu s'amiga nosta Lucia Cossu, custa est Calangianus Ossese. Oi, bella scupetada! Bella scupetada de foras in s'interis de su numeru sexi Secci ca insoma andada pagu pagu arta, pagu pagu arta asuba de sa traversa, però insoma dd'at tenta sa Sa scupetada. Dd'at tenta sa scupetada, est. Cicara e coordinau beni puru, est s'est atziada meda. Una cosa no eus mai nau, Ale, scusami, fintzas a oi est cambiada puru sa bòcia in cust'annus. Custas bòcias funt tentas in manera diferenti de essi cusidas e duncas funt prus imprevedìbilis po is portieris, prus ligeras po S'aerodinamica chi tenint duncas pigant girus che medotas, sa bòcia avvelenada de Pirlo, si dd'arregodaus totus, est cussa prus famada poita. chi ci dda fais a dda pigai in una certa manera est imprevedibili po su portieri e puru po su giogadori ca dda tirat in porta e poi aviant andat. Quindi est est cambiada, ma 'ollu 'ollu pentzai chi custus siant bocias, nareus, prus o mancu is proprias bocias chi si impreant fintzas in sa Serie A o in sa, custa fortzis est una bocia propriu scioberada de sa Lega Nazionale Dilettanti, funt is proprias bocias in Sardigna ma fintzas in Abruzzo, in Molise, in Emilia Romagna, in Friuli Venezia Giulia, o no? Si si, propriu ddoi est propriu una una conformidadi chi 'onat sa Fifa po is bocias. Ascurta, sa, tui ca ses insoma prus aintru de custas dinamicas, sa Lega Nazionale Dilettanti est una lega, nareus, parallela a cussu chi est su mundu de sa lega professionistica, berus? Est sa lega chi gestiscit su fùbalu in Sardigna fintzas a sa Serie D, cumenti narat su nòmini. Ma in totu Italia, poita Lega Nazionale, Ovviamenti ddoi funt poi Is setzionis regionalis. Is setzionis regionalis. In custu casu arregoraus est presenti oi puru a su presidenti Gianni Cadoni, Ah, eus ecco, a biri ddu biu salludaus, sa trota insoma. puru in Masainas, Certu, certu, chi est stetiu certu. intervistau, non m'arregoru poita mi seu spostau unu pagu. Mi parrit ca, mi parrit ca no, ma non ddu sciu, insoma, a manera de nai dus fueddus, ma insoma, poi custu ddu torraus a Lucia. Torraus a sa partida, su, seus a su de trintacuatru de minutus, Ancora sa bòcia po s'Ossese cun su numeru cuindixi Piras chi dda giait luegus a Gueli chi dda giait a Di Pietro, Di Pietro càstiat is cumpàngius cosa suus, torrat a coa, sa bòcia arribat ancora una 'orta a Mura, Mura circat Fancellu, Fancellu si càstiat giru giru de issu e dda torrat a Mura. Ancora po Di Pietro, funt is tres nareus de sa difesa. Atentzioni sa bòcia artziat a Campanini cumenti nau Secci chi est stetiu s'autori de cussa scupetada de foras de imoi po cuss'ora chi artziat pagu pagu asuba de sa de sa traversa seus insoma nc'est cust'ariedda frisca de Gaddura chi arribat. Bella. Bella. Arrechere de su Limbara diretta fintzas a nosu. Si, nareus meno mali ca mi mi seu bistiu, mi seu bistiu beni poita seu mesu apuntorau puru, non ia bolli abarrai totu sa cida crocau, caru Non ti fait beni, a sa bella vida candu torras a domo. Si, s'aria de Prontu po sa prossima. E certu, e certu, ddu naras tui, certu. Sa bòcia arribat a Gueli, atentzioni ancora ancora custa fasi, ancora Gueli, ma dda perdint is giogadoris de s'Ossese, arribat fintzas a Di Pietro, Di Pietro giait a Arca, Di Pietro, Di Pietro po Mura, Mura su regista de custa scuadra, po Fancellu, Fancellu ancora po Mura s'atru però. Fiast narendi prima Ale, chi oi fueddaus unu pagu de sa difficoltadi de essi una scuadra de Serie D, chi at afrontai po sa prima 'orta s'Ossese. Poita cussu ca si sciri est prus ca totu su giogu, ma eus biu ocannu purtroppu sa dificoltadi chi at tentu s'Olbia in sa dirigenza in generali po dificoltadi economica ch'est tochendi custa custu livellu poita is spesas funt mannas. Chi 'olis abarrai o circai de artziai depis artziai su livellu e no 'ollu nai cifras ma s'investimentu est mannu Chi 'oleis cumprendi unu pagu custa cosa nc'est unu programma chi est nasciu una pariga 'e annus fait asuba de una scuadra de su Galles, gallesa, chi est su Wrexham, non sciu immoi sa pronuncia precisa, dd'at comprada, oh atentzioni, Atentzioni bella scupetada, un'atori famau meda, Ryan Reynolds, chi at fatu Deadpool, e ant fatu unu documentariu. Si, apu ligiu calincuna cosa, bravu. Deu dd'apu biu is primas stagionis e. Bellixeddu? Bellixeddu poita t'acostat a su mundu de sa categoria poita comprat una scuadra chi est istorica po su Galles, cumenti podit essi su Calangianus, chi est in D de meda ma chi at tentu una storia puru. E mo ti nau una cosa, ca custa storia mi dd'at contadu un'amigu chi est propriu gallesu, chi bivit in Santu Sparau, chi si zerriat Alistair Dempsey, chi 'ollu saludai, chi est unu caru amigu chi insoma stimat, est tifosu de su Liverpool e m'iat contau custa storia de sa, poita issu est propriu de cussa bidda, o mellus de una biddixedda acanta de de Wrexham, cumenti as nau tui, e dd'ia lìgiu custa storia, insoma. Ingui fait biri propriu s'inghitzu de su primu annu, atentzioni s'atzioni, firmat. Eus biu, cioè si podit biri propriu sa dificoltadi inghitzari poita issus intrant a metadi de annu, duncas non cambiant nudda e si nd'atzicant de cantu spendint in sa categoria sa matessi de sa Serie D. Ovviamenti su programma est fatu cun investimentus ci dda faint a movi meda 'inari e sa prima cosa chi faint ddu scis ita est? Atentzioni su s'istadiu, Eh beh, certu, su campu da eh giogu, certu. poita chi tui 'olis artziai poi intrant in. In custa in custu giogu totu sa s'atretzadura chi serbit po abarrai in custa categoria o circai puru de artziai. Duncas de seguru at serbiu unu suportu sempri prus mannu po sa sociedadi chi Castiaus giogat a custu livellu. custu tiru de angulu, ti frimu pagu pagu No Gabri, no est unu andat beni momentu est. insoma, tiru de angulu po su Calangianus, e a sighiri a contai insoma custu custu mundu de sa Serie D, chi est sa categoria innui s'Ossese at arribbai s'annu chi 'enit at a giogai in s'interis Scudit su calciu de angulu propriu in mesu, nudda de fai, nudda de fai, nudda de fai. E fiaus nendi, insoma, at a depi, ddi mudat sa storia, poita de una categoria fata as sempri giogau sceti in Sardigna, est beru puru ca andai de Ossi a Santa Teresa, a La Maddalena, o mellus, La Maddalena est giai in Serie D, arribbai a Villasimius, a s'atra parti, insoma, Est trumentosu mancai tocat a partiri sa dì innantis, est dinai de siguru, ma immoi dogna cida, o mellus una cida sì e una cida no, tocat a pigai u' aeroplaneddu po No, ma andai. no est sceti, ovviamente cussu incidit, no est sceti cussu, stipendius, Stipendius. intrant in giogu, cioè Una biga 'e cosas. Nc'olint capitalis, nc'olit dinai, nc'olit dinai, nc'olit dinai. Su sport immoi est sunfrendi e su fubalu est, chi est sunfrendi su fubalu podeus immaginai is ateras disciplinas. E no est, certu, e no est sceti chistioni de dinai in s'interis, atentzioni, atentzioni, Bella custa! Essida de conca de Secchi ca fiat fora de cussa chi est sa lacana de s'area e non podiat. Essida balenti, si podit nai. Atentzioni ancora a s'atzioni Poita ddu est su contropiede. Tapparello, Tapparello, Tapparello circat su cumpàngiu ma sa bòcia no dd'arribat, no arribat a Contini ca fiat ingui prontu su capitanu de sa de s'Ossese. Ancora Tusacciu de capitanu a capitanu, manovra po su Calangianus, Perez, Perez ancora in mesu. Po Secci, Moreo, Moreo, Moreo po Mamia, Perez dda perdit e sa bòcia arribat a Tapparello, Tapparello gherrat, fallu, fischiat fallu, nci dd'at iscutu a terra su numeru cuindixi. Oi binci sa sportividadi. Tamponi, e oi binci sa sportividadi. Ale, giustu po serrai su discursu. Vai, certu, si. S'Eccellenza po nosu est sa Serie A de sa Sardigna. Certu. Poita nci giogant is prus fortis de totus. Podeus nai ca si funt cualificaus po fai sa Champions League. Po sa dificoltadi, no po su giogu de fueddus de torneus, poita fintzas a candu ses gioghendi in domu tua, in custu casu in s'isula de sa Sardigna, tenis dificoltadi. Candu incumintzas a andai inguni scieus ca nci funt meda prus dificoltadi ca sceti s'aeroplanu. Si, ma poi non, su chi nau deu est, no est sceti una chistioni de tenni dinai, poita no, poi no est sceti su dinai, tocat a tenni fintzas una visioni, in su sensu ca depis tenni i dirigentis, sa dirigenza, sa proprietadi, poita poi insoma fueddaus de situatzionis de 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 sa scuadra s'est fata de is concas de sa genti, no, 'ollu pentzai ca a palas de una sociedadi chi arrennescit a fai unu brinchidu mannu cumenti cussa de passai de unu campionau regionali a unu campionau natzionali ddoi siat conca. Su scioberu fintzas de circai unu allenadori cumenti Carlo Cotroneo chi est stetiu giai maistu e at scipiu giai portai atras scuadras sardas de s'Eccellenza a sa Serie D, 'olit nai ca tui giai tenis s'idea de unu progetu. Oi si fueddat meda de custas cosas, de custus progetus, Gabri, E fortzis propriu a pabas de s'Ossese ddu est propriu unu progetu, un'idea. De seguru, custus risultaus no arribant, naraus, poita at girau beni u' 'orta. Atentzioni custa bella bòcia. Atentzioni custa fasi. Est una fasi de importu. Si, seus contendi prus pagu sa partida, ma podeus nai cumenti as nau tui prima, Ale, oi est diri particolari, dai. S'ant a scusai is tifosus ca si funt castiendi, ma In s'interis s'arribat una nova, chi est una nova de importu po totu su palloni e su fùbalu regionali, a su chi si nant sa Torres est in zona play out, quindi insoma no est propriu una bella nova po sa Torres, nareus aici. Dificoltadi dda tenint, dd'eus biri nosu ca sigheus su fùbalu in Sardigna e Eh, progetus, po cantu sa Torre est stetia s'annu passau arribada a play off, si dd'est giogada fintzas cun is giovunus de s'Atalanta e e fiat o sa segunda o s'urtima po bilanciu, cioè naraus ca su progetu inguni est stetiu. Creau beni, gestiu beni e at donau risultau. Ocannu at tentu dificoltadi ca non nci dd'ant fatu aderetzai subitu su tiru e chi sighit su fubalu scit cumenti andat sa storia, immoi nci dd'at fatu aderetzai unu pagu su campionau ma in dificoltadi no est, ddu bieus a ogna categoria. Eh, ddu sciu, ddu sciu. Cumenti sa Fiorentina. Eh certu. No est scuadra po essi a lotai po sa salvezza. Eh ma difati est partida mali. Eh ma difati oi at paregiau e ci funt essius de de cussa de cussa situatzioni. Similitudini funt cun cun sa Torres. Torraus a torraus a sa partida candu seus a su de corantatres de minutus de custu primu tempus, seus contendisì Calangianus Ossese, nareus una partida bastanti ecuilibrada, Gabriele, Ci funt stètius corpus de una parti e de s'atra, corpus in su sensu ca si dd'ant tentada, is atzionis funt chi depeus castiai veramenti is tirus in sa retza, fortzis seus dus a unu po, ma nareus ca beni o mali seus, is scuadras funt a su propriu livellu oi, no? Podeus nai custa cosa. Funt gioghendi propriu, non est mancu allenamentu, funt gioghendi ma cun sa mentalidadi de de no arriscai su prus chi de de su prus chi serbit. Certu, certu, certu. Atentzioni custa fasi, atentzioni custa fasi, artziat Gueli, Gueli circat su cumpangiu, Gueli dda giait a Guino, Guino circat a Tapparello, Tapparello circat de sartai s'omini, dda giait a Di Pietro a palas, Di Pietro ancora a Mura, Mura circat a Fancello, ancora Tapparello, terminali de ofensivu podeus nai de custa scuadra, Tapparello no agatat nemus, dda torrat a Mura, ma sa bòcia ndi dda piscat su Calangianus, luego partit Tusacciu, sartat s'omini, Tusacciu po Perez, Perez circat su cumpàngiu, atentzioni, bella giogada, sa bòcia nci dda scudit in mesu, dda abarrat ingui sa bòcia, est bessida a foras, narat s'arbitru Panariti, Salvatore Panariti de sa setzione de Torino. Sa bòcia agoa ancora po su Calangianus a Perez, Perez circat su cumpàngiu Tusaccio, Tusaccio ancora in mesu, chi no biu mali est Secci, dda giait a Moreo, Moreo ancora po Perez, Perez po Secci, Secci a Moreo ancora, agoa, ancora Secci, Secci circat su cumpangiu ancora po Moreo ca at a crossai in mesu chi totu andat beni, agatat Tusacciu, Tusacciu dda poderat ancora in area, Tusacciu tirat in mesu, cross, ma sa difesa dda frimat, sa boccia arribat a Gueli, Gueli, Gueli circat de sartai s'omini ma ddu est fallu, fallu preguntat, anzi mancu ddu preguntat a Gueli, insoma s'arbitru ddu tenit a unu metru, ddu bit, ddi narat, poi est totu a postu. Allora, una curiosidadi po mi atzerat po su chi connosciu deu de su fubalu, is mallias de sa Calangianus arregordant meda cussa de sa natzionali catalana. Si, si, bravu. Cussu simbulu, is stringas funt cussus de de seguru nci at essi cancu collegamentu de s'istoria de su giudicau o mancai no de de atras cositeddas. In s'intervallu fadeus una bella circa in in su in su telefoneddu. Ah, tui dd'as giai fatu? Beh, certu. Si, si, no, no, eh, sa maglia mi dda arregordat. Bravu, eia, bravu, eia, bellu. Arregordaus unu giogadori aici, giustu modernu de sa natzionali catalana. E chini est? Yamal, non sciu chi dd'as mai intendiu, ma s'annu passau at ripresentau sa maglia noba. Giogat in sa Freccia. Ah, inguni, po cussu ddu connoscis. De sa cantera de sa Freccia. Giancarlo Boi at essi prexau meda de Saludaus is amigus de sa Freccia Parte Montis, ocannu nareus ca su campionau no est andadu propriu cumenti depiat essi. Inguni un'atra storia simili. Atentzioni. Atentzioni ancora, atentzioni, frimau Tusacciu. Sa boccia arribat ancora a Moreo, Moreo e si serrat su primu tempus cun dus minutus de recuperu. Salvatore Panariti si narat insoma che est tempus de frimai su giogu e po nosu puru est tempus de si frimai e giadeus sa boxi a Lucia Cossu. Ci ses Lucia? Emmo, deo bi so e so isetende sos ospites chi nos sien, so isetende s'allenadore de sos portieris Lello Aisoni e duncas mi ponzo como. Inoghe acollo su primu ospite. E duncas t'apo già presentadu, issu est s'allenadore de sos portieris, Lello Aisoni. Ite podimus nàrrere de custu campionadu? Buonasera a voi e benvenuti. Eh, sì, è stato un campionato abbastanza difficile, siamo partiti un poco a rilento, forse non siamo riusciti a capitare lu miretu delle partite rispetto alla classifica, però poi lo finale di campionato ha premiato il lavoro di tutta la squadra, di tutto lo staff e, e di tutti insieme. Sezis in sa 'e chimbe de positziones de custa de custu campionadu, est una positzione bella. Sì, è una bella soddisfazione puru perché eh, lo nostro proposito e l'obiettivo nostro era di fare una salvezza tranquilla. E come ho detto prima, siamo partiti a rilento, ma alla fine abbiamo accapitato lo, lo giusto mireto di, dello campionato che abbiamo fatto e siamo veramente contenti per il quinto posto, siamo contenti per la vittoria dello campionato della squadra e degli strani e quindi ci fa un bel piacere. E como azis fintzas a tribagliare pro s'annu chi 'enit e cale est s'ispera? Eh, speriamo ma di riposarci, staccare la spina e tornare a caricare le forze che abbiamo perduto cammino per cammino, poi a un altro anno è tutto di te. Si ocannu bos cheri bos sezis chèlfidos salvare e sezis arrivados gai in altu, s'annu chi 'enit at a èssere unu campionadu fintzas pius bellu de custu. Eh certo, come si dice chici a un altro anno meglio, in lo senso di, di migliorare sempre lo che si è fatto l'anno prima e questo è l'augurio che, che abbiamo noi a prescindere che ci siamo noi o che ci sarà a posto nostro. Unu cummentu subra de custa partida. Eh, questa è una partita che ormai gli occhi sono fatti per noi e per iddi, però ci fa piacere vedere così tanta gente qui ci eh, fa festeggiare a noi e eh, fa festeggiare gli strani che giustamente hanno strameritato il campionato. Est una baltia chi est una festa manna, tanta zente inoghe, unu bellu tifu e una bella baltida fintzas in su campu. Sì, ma vediamo lo secondo tempo, si che si prospetta come lo primo, vi sarà qualche cambio, qualche giorno che magari ha giocato in manco in tutto il campionato. E semus bidinde fintzas sos presidentes de s'Ossese, giamamos sos presidentes de s'Ossese, acollos Issos sunu Carlo Mentasti e Vincenzo Dapote. Carlo, benennidu, 'eni a cust'ala. Benennidu, benennidu. E duncas eh, Vincenzo Dapote, istate unu a un'ala e una a s'àtera. Goi andamos bene. Vincenzo Dapote ti fatto solu una pregunta, m'as nadu chi cumprendes su sardu e duncas de inue sese. Io sono originario pugliese, provincia di Foggia. E duncas dae sa Puglia a inoghe issu est unu presidente paris cun a tie. Contamos custu campionadu e faghimus unu pagu s'istoria de s'Ossese, sa prima 'olta chi pigades in Serie D. In, in italiano. Ti chiedo scusa ma parlerò in italiano perché è dura. Eh, sì, è la prima volta che l'Ossese arriva in, eh, in Serie D, è un sogno iniziato 11 anni fa, un percorso iniziato 11 anni fa. Eh, continuo a dire e lo, lo sostengo eh, con forza che la cosa più grande che ha fatto questa dirigenza è stata la fusione con, eh, con Aussie esistevano due società e noi abbiamo fatto la fusione tra queste due società e questa è stata la più grande vittoria per una comunità e poi da lì è stato un percorso, grazie a Dio, che ci ha dato tante soddisfazioni in questi anni. Siamo passati dalla seconda alla prima, promozione, eccellenza, passando per tre Coppa Italia, una Supercoppa e ora il sogno, ora il sogno Serie D. Est istada un'istoria manna po una iscuadra de una 'idda, azis fatu totu totu sas categorias e custa est sa prima 'olta chi sezis pighende in Serie D. Ma undighi annos faghes, m'as contadu primu, azis fatu una cosa manna, tenizis duas iscuadras in Ossi e azis fatu ite azis fatu. La vittoria più grande che possa fare una comunità, nel senso unire due, due realtà sportive. crearne una sola e tutti insieme remare per lo stesso, lo stesso obiettivo. E secondo me oggi arriva la Serie D perché quell'anno lì tutti hanno creduto in, in questo progetto, ovviamente ringrazio chi ha creduto nella, nella mia presidenza e tutto. Sicuramente siamo andate oltre le più rosee aspettative perché comunque è un risultato importante e, molto devo al, eh, io lo chiamo vicepresidente ma è presidente insieme a me che tre anni fa ha creduto, anzi l'ho fregato, l'ho fregato tre anni fa dove gli ho detto proviamoci, io posso arrivare fino a qua, se insieme possiamo arrivare fino a qua. Lui ci ha creduto, non so neanche come abbia fatto a convincerlo, ci ha creduto e oggi siamo in Serie D. Duos est mezus de unu solu e duncas azis a festare meda, ite sezis pensende de fàghere? Risponde qua il vicepresidente. Traducimi, no, no. No, per la festa adesso ci troveremo tutti quanti giovedì al Walter Frau perché è giusto che festeggiamo insieme a tutta la comunità. Faremo un qualcosa di carino perché per noi è un, è un traguardo storico, eh, programmato, perché questo è importante che si capisca perché noi l'abbiamo programmato tre anni fa, un traguardo che però viene da 11 anni fa e questo è importante sottolinearlo perché se Carlo non avesse fatto quello che ha fatto oggi non ci sarebbe una Serie D e quindi faremo qualcosa di carino per la nostra comunità che è la cosa più importante. M'azis nau fintzas chi sezis tribagliende meda po sos pitzinnos, po sos piseddos, ite sezis faghinde po sos pius giovanos? Diciamo che in questi anni abbiamo sempre lavorato tanto per il nostro settore giovanile scuola calcio. Negli ultimi tre anni forse non è che c'è stato un impegno inferiore, diciamo che abbiamo lavorato tantissimo per arrivare in Serie D perché Serie D poteva essere lo sbocco per tutto il nostro progetto anche il settore giovanile. Quindi da, da tre anni, diciamo che adesso, quindi già da febbraio, la verità, quando abbiamo pensato di potercela fare, abbiamo, abbiamo iniziato a lavorare su quello che è il progetto del, del prossimo, dei prossimi tre anni, perché da adesso partirà una programmazione di tre anni, sperando di riuscire a essere all'altezza anche in, eh, in Serie D. Ecco. Torro gràtzias a sos presidentes de s'Ossese, Carlo Mentasti e Vincenzo Da Pote. A bois sa lìnia. Torraus gràtzias a Lucia Cossu, insomma, eus intendiu is boxis de siguru, insomma, una bella, una bella festa nci at essi. Imoi si castiaus is highlights de su primu tempus. S'inghitzu de sa partida de custa Calangianus Ossese in su stadiu Signora Signora Chiara de Calangianus. E bideus insomma in s'interis sa prima atzioni propriu su primu gol Tapparello a su segundu nci dd'at ghetada a intrus cun s'agiudu fintzas de su portieri In fantacalcio custu at essi autogol. Ca no at apoderau sa bòcia, quindi dopu dus minutus lestu lestu Gabri custu custu gol. E innoi bideus fintzas su paregiu, atentzioni cumenti Moreo si girat beni propriu coordinamentu mannu de livellu, gratzias a custu bellu cross chi nd'arribat de sa dereta, ddu est Unu dòpiu passàgiu, Moreo tenit totu su tempus de si girai e de dda ponni in sa retza. Podeus torrai a mirai custa reti poita est bella, bella diaberus. Si, bella diaveras, insoma, torraus a nai una bella una bella partida ecuilibrada, Gabri, fintzas a custu puntu Is novas chi s'arribant de su calciu nareus de su palloni, de su fùbalu, fintzas chi arreguardant in calincuna manera sa regioni cosa nosta, funt su fatu ca, atentzioni a custa atzioni, ancora un'atzioni perigolosa, de su Calangianus, scuta de foras e Secci chi at provau, bessida de pagu arta, bellu tiru, ancora su Calangianus at tentu una pariga 'e bellas ocasionis, ancora Tusacciu at provau a scudi de foras e sa bòcia Artziada de pagu asuba de su seti, fia nendi-ti, sa nova chi arribat de oi est ca sa Torres at perdiu in domu de s'Arezzo cussu chi fiat unu sparegiu salvezza, podeus nai aici, una partida de importu, at perdiu tres a unu e custu portat imou sa Torres a fai cussu chi funt i play out, si narat aici, po cun su Bra. Po non non ndi cabai in Serie D. Atentzioni, poita ci podit essi sa possibilidadi de unu derby. Podit capitai cussu puru. S'Ossese, insoma, Spereus ca no, poita po su fubalu sardu No, ma po totu sa citadi de Sassari, insoma, iat essi lègia. E torras a nai, bisi ite sucedit, sucedit ca tui ses u' annu ses arribendi, ses in play off, as giogas a su play off po artziai in Serie B E s'annu a pustis. S'annu dopu ndi cabas, ses inguni ca ses gioghendididda po no nci cabai in Serie D. A cussu livellu est pagu sa diferentzia. Est stranu, est stranu. Ale, lassami saludai torra fradi miu poita onnia diri si castiat, si sighit a Giovanni oi in cumpangia de Eleonora e de Luca. E saludaus totu is amigus chi si funt ascurtendi. Campu de giogu, s'arregordu, est unu programma Cuncordau de Terra de Punt, de RTS, de Eja TV, dda podeis biri in su canali setantanoi de su digitali terrestri, ma fintzas in streaming in su canali YouTube de Eja TV e in su giassu ejatv punto com. In s'interis is scuadras funt torrendi a intrai in campu, no bideus chi c'est callincunu callincuna intrada noa, no sciu chi Lucia tenit in callincuna manera si podit giai agiudu. Bisi callincunu chi est intrendi, a parri cosa mia, insoma, seus ancora. E mi paret chi no siat bintradu nisciunu de nou, no, no, no. S'arbitru est sempri su propriu, est Salvatore Panariti de sa setzioni de Torino, a dd'agiudai a castiai is linias funt Luigi Antonio Urtis de sa setzioni de Sassari e Marco Porcheddu de sa setzioni de Olbia. Torraus a cumentzai, torraus a cumentzai Gabri, sa bòcia cust'orta est sa su Calangianus atacat de sa manca cosa nostra a sa dereta e s'Ossese atacat de sa dereta a sa manca. Formatzionis sempri is proprias, no est mudau nudda. Mi mi sfugit custu detalliu poita no sciu s'istoria de s'Ossese, ma apu apena biu in sa maglia ca tenint su stemma de sa Coppa Italia. Si, poita s'annu passau ant bintu sa Coppa Italia de Eccellenza. Cunfirmas. Si, mi parrit propriu ca Est unu progetu cumenti fiast narendi tui impostau beni po Po artziai. Si, si, po artziai. S'idea fiat custa, dd'at contau fintzas a su presidenti, su presidenti e su vicepresidenti de su de s'Ossese dd'ant contau, insoma est unu progetu nasciu de una fusioni de undixi annus a oi de is duus duas scuadras, duas sociedadis de Ossi, ddoi fiant duas sociedadis, ant cuncodrau una scuadra unica, una scuadra de una comunidadi chi torru a nai est tenit cincumilaotocentus abitantis, est pitichedda e chi s'agatat a artziai a unu livellu prus artu e sa beni sa sfida po custa sociedadi s'annu chi 'enit at essi cussa de abarrai in cussa categoria, una sfida de importu, nci at essi abisongiu de totu sa bidda. Parteus, parteus ancora sa bòcia torrat a cumentzai, sa bòcia est po su torrat a cumentzai su Calangianus cun Coscione, piticheddu custu piciocheddu, eh, giovuneddu, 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 ita est sucediu? S'interis unu in terra, unu corpu a conca, unu giogadori de s'Ossese. Tocau siguramenti, artziau su bratzu, non s'est biu beni, ma unu corpu dd'at pigau de seguru. Oi prus a mancu no no ant a giogai po su tempus, po perdi tempus, duncas Scieus ca immoi giustamenti candu unu pigat unu corpu in conca si firmat subitu su giogu, giustamenti. Si, in terra est su numeru cincu Di Pietro, at pigau unu corpu 'e conca, intrant is dotoris de su de s'Ossese, no est nudda, increscit, arrint, e però su corpu dd'at pigau Di Pietro. Ma e torra a intrai luegus in campu, no est sucediu nudda. Torrat a cumentzai fintzas sa partida su numeru cuindixi Tamponi, dda girat totu a s'atra parti po su numeru sexi Secci, Secci po Moreo, Moreo dda giait a Mamia, po Serra, Serra no agatat a nemus, dda torrat agoa a su numeru dexianoi, Mamia, Perez. Atentzioni a Fance e sa bòcia arribat in sa manu, in is manus de Secchi ca no tenit problemas, gràtzias fintzas a s'agiudu de Fancellu. Ancora Di Pietro. Di Pietro circat su cumpàngiu. Ch'est Gueli, Gueli dda torrat a Fancellu agoa. Fancellu si castat, no agatat nemus, ancora Gueli a centrucampu, a metade campu. Gueli circat a Di Pietro, Di Pietro artziat, agatat Arca, circat su cumpàngiu cosa sua, atentzioni, frimmada de is amparadoris de su calciu, tiru de angolu, tiru de angolu. E Asara chi nci dda iscutat a foras, a scudi s'angulu at essi su numeru undixi Guino, Guino dda lassat a Di Pietro, Di Pietro castiat is cumpangius, in area ci funt cuatru o cincu giogadoris de s'Ossese, scuta in mesu, atentzioni, salvada in sa linea de Mamia. S'est perdia sa difesa de su Calangianus, s'est perdiu s'omini e Si, s'est perdiu propriu, perdiu propriu in unu segundu Perez. Totu a solu. Ancora po Secci. Est stetiu salvau de su difensori, eh, poita su portieri fiat bàtiu. Secci po Serra, Serra artziat, circat, castiat a Mamia, dda giait a Mamia, Mamia. Tusacciu, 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 ancora po Secci, Secci dda ghetat in mesu circhendi is cumpangius, sa boccia est frimmada de is giogadoris, de is amparadoris de su de s'Ossese. Lucia, si podes agiudai? Nc'est unu cambiu in s'interis. E dae inoghe non so 'idinde chi est bintrende e chi est bessinde. Su numeru trexi, su numeru trexi de s'Ossese. Sanna, intrat Sanna. Intrat Sanna e bessit su numeru cuindixi chi no apu biu mali. Piras. Piras. Atru cambiu, bessit fintzas Tapparello e intrat su numeru binti, si ddu nai immoi a pagu, e intrendi su numeru bintitres, bintitres. Maitini est intrau. Quindi bessit Tapparello. No. S'autori de su gol est bessiu. Si. Est intrau però no ddu teneus, no est... Ah, Maitini, certu. Maitini, sì, su bintitres. Perfettu. Po cosa m'asi portau. No, no, apu sballiau, fia fendi unu carraxu cun custu file. Perdonai, ma dogna tanti nosu puru, insoma, fadeus is cosas nostras. Bravu Gabriele ca, insoma, tropu togu, perfettu. Oh, grazie. Quindi dus cambius in s'interis in custa formatzioni de s'Ossese. Eh, peccau. Bellu traversoni, ma Nulla de fatu. Bessit s'autori de sa gol. Funt impostendi immoi su Calangianus, Ale. Atrus cambius? Si, si. Standing ovation po su numeru seti de su Calangianus chi est bessendi Moreo, s'autori de sa reti, torraus a nai, fortzis sa prus bella chi eus biu fintzas a oi. Si, quindi est bessiu Moreo, est intrau. Su catodixi, Tusacciu. U antru Tusacciu, dus Tusaccius. Andat beni meda, andat beni meda, quindi dus autoris de duas de is dus gols funt, nareus, bessius, ma eus apena biri, insoma, chi calincunu at Cuncordai ancora calincuna arretza. Teneus ancora seus a su de cincuantunu de minutus de custa bella partida Calangianus Ossese, su risultau est de unu a unu, ancora bessius is dus giogadoris chi ant cuncordau is dus gols, iant essi a nai Tapparello a su segundu e Moreo a su de undixi de minutus. Ancora sa boccia po su Calangianus cun Perez, ca dda giat a Tusaccio, Tusaccio po Pirina, Pirina circat su cumpangiu e dda giait a Tusaccio, s'atru Tusaccio, ancora sa boccia po su capitanu ca dda poderat, dda torrat agoa po Secci, Secci castiat a centrucampu, a metadi de Mamia, Mamia po Serra, ancora po Mauro, Mauro circat ancora Perez, po Mamia, Mamia dda torrat a ponni in mesu a su numeru trexi chi est Asara, chi dda lassat intre campu, Asara dda scudit in mesu circhendi is cumpangius, ma no agatat nemus e sa boccia arribat a Secchi. Secchi ancora po Gueli, Gueli torrat a cuncodrai, artziat artziat sartat s'omini, ndi sartat unu, ndi sartat dus, ndi sartat dus, ndi sartat dus, circat su cumpangiu, no, castiat a s'atra parti, bidi chi est artziendi unu cumpangiu, chi est Arca, Arca dda ponit in mesu, atentzioni! Bella anticipu de su pericolosa, eia, bella bella, bella giogada. Adesso tiru de angolo po. Tamponi at fatu una bella essida, mi parit chi est su picioccu giovanu. Si. Torra a castiai sa distinta ma no 'ollu nai u' arrori mannu ma custu picioccu est de su duamilla e dexi. Figurati. A scudi su tiru de angolo at essi po s'Ossese Guino, in s'interis unu antru cambiu. Si si. Bessit po su Calangianus su numeru dexaseti Pirina e intrat su numeru noi Ruiz. Quindi is cambius puru funt in paridadi immoi, dus e dus. A scudi su tiru de angulu at essi su numeru binti e sa boccia chi est su capitanu Contini, sa boccia arribat andat a fundu, atentzioni u' atru cambiu, u' atru cambiu, cust'orta po s'Ossese, bessit su numeru binti chi est Contini, su capitanu, intrat su numeru dexaseti Mura Alessandro. Sa fascia de capitanu de Contini passat a su numeru dexi Gueli chi est su capitanu nou. Imprassu aintru de dus giogadoris. Intrat Mura Alessandro su segundu ca si ponit luego in positzioni de de atacu insomma e imparis a a su numeru bintunu, anzi su numeru bintitres, Maitini, at essi immoi su chi at a cumandai s'atacu de sa scuadra de Ossi. In s'interis sa boccia arribat a Fancellu, Fancellu dda giait a a Gueli, circat luegus s'atacanti nou appena intrau chi est Mura, Fancellu, Mura, Guino, Guino ancora, Fancellu, torrat agoa, sa boccia arribat Arca, est Arca chi non dda piscat poita su difensori dd'at frimada At essi Arca etotu at a torrai a ponni in giogu. Atentzione a Arca, ca castat su cumpàngiu, chi est su numeru undixi, Guino, Arca, Arca po Gueli, Gueli po Mura, Fancellu, Guino, Di Pietro. Guino, Mura, Mura po Fancellu, Fancellu castat su cumpàngiu chi tenit innantis, Di Pietro, atentzioni a custa atzioni, sa bòcia abarrat po Arca, Arca dd'etat in mesu e po pagu non, custu chi depit essi unu cross no est Pigada. Non frigat su portieri de su Calangianus. Pigada mali fiat cant'e fai mali. Eh si. Lassami currigi s'edadi de su piciocu de su Calangianus, su numeru cuindixi ca tenit bintun'annus. Ma su piciocu prus giovunu est Mura, su numeru catodixi de s'Ossese, che est mostrendi fintzas a immoi una personalidadi a mesu campu Che no est cosa ca si bit ogna diri. Fait prexeri meda a biri giovanus in campu ca faint sa diferentza. U' atru cambiu, bessit Perez po su Calangianu e intrendi. Delogu cun su bintunu. Attenzione a custa fase ancora de attaccu de su Calangianus ca non si frimmat. In s'interis contropiede. Sa boccia po Maitini. Maitini dda giogat in mesu ma dda frimmant is giogadoris de su Calangianus. Ancora Asara, gou. E Coscione ci dda scudit in mesu, ma su cumpàngiu no dd'apoderat. Di Pietro. Di Pietro po Gueli. Gueli ancora po Arca. Gueli. Di Pietro. Gueli. Po Guino. E Tusacciu dda frimmat, dda giogat a Secci. Attenzione a Tamponi. Mamia, Mamia, dda torrat agoa a Tamponi. Tamponi ancora. Su numeru bintunu Delogu intrau de pagu. E ancora Asara, Asara po Tusacciu, Tusacciu non dda frimmat, Secci, Secci, sa boccia arribat a su a s'Ossese, Mura, Mura dda giogat in mesu, attenzione custa fasi, sbagliat su passaggiu e sa boccia arribat a Coscione ca podit torrai a cumentzai cun Tamponi. Tamponi circat sa boccia in attaccu. Tusacciu, Tusacciu, attenzione custa fasi. Mamia, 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 Mamia. Mamia solu, attenzione. E no agatat su cumpàngiu. Peccau, podiat essi una bella occasione. Podiat provai, fortzis no est su pei cosa sua su Gueli, Gueli, Gueli cumbattit a metade campu. Po Di Pietro dda perdit. Ancora Mamia. Mamia dda giogat a Serra. Peccau Ale, bella occasioni. Bella occasioni, bella occasioni Gabri, de siguru. Asara. Asara po Delogu. Tusacciu, Tusacciu scudit in mesu, attenzioni. E sa boccia arribat a Secchi. Ca cun pagu barrancus arrennescit a ndi dda pigai. Penso che est una partida, Gabriele, chi non Cumenti nai no tenit grandu est meda ecuilibrada però is atzionis nci funt, no de una parti e de s'atra. Sì, sì, fia cantu ti ddu nai prima, funt gioghendi a sa stessa manera de su primu tempu. Su Calangianus fraseggiat beni, circat de intrai o o sfrutendi su giogadori laterali o intrendi cun sa giogada de in mesu a bòcia a terra. Ma s'Ossese abetat meda su giogu e circat meda sa verticalizatzioni opuru de de scudi in contropiedi e sa partida est simili comente modalidadi de giogus, amancat cumenti si biri u' pagu de agonismu in prus po determinai sa fortza reali de una scuadra, ma seus biendi una bella partida. A parri cosa mia s'idea de duas scuadras est cussa de non si strupiai pari paris. Si, si, ci Cioè stat. s'idea est propriu cussa de mantenni unu livellu, est s'urtima de campionau, is scuadras funt fintzas una unu pagheddu stracas, ant fatu Corretto, corretto. totu e duas unu bellu campionau, arregordaus ca fintzas su Calangianus, fintzas a pagu diis a oi, at tentu possibilidadi Giusto, de Ale, arribbai in in su Si play-off. dd'est giogada cun. Si, est stetiu unu campionau de importu, insoma, Po totu e duas sas scuadras, grandu agonismu in Arregordaus totu ca su s'annu. Calangianus fintzas a pariga annus fait fiat in Serie C, eh. No est una scuadritedda, È una tenit s'istoria cosa squadra, sua. una bella squadra, una bella sociedadi, una bella storia, insoma, sempri stetia una bidda innui sa possibilidadi de fai una bella squadra, una bella sociedadi ddui est stetia. Atentzioni a bella bella in mesu, Fancellu nci dd'at ghetada in mesu, ma funt stetius is amparadoris de su Calangianus a nci dda torrai a ghetai a foras. In s'interis At essi Sanna a dda torrai a ponni in giogu, Sanna po s'Ossese, dda giat a Mura, Mura, Fancellu, Mura, Mura, sartat un'omini, non sartat su de dus, e mi parrit chi s'arbitru apiat tzerriau una punitzioni po s'Ossese a sa lacana de s'area, antzis unu pagu, nareus a binticincu metrus fortzis Gabri, No, no? trintacincu. Trinta, trintacincu. Trintacincu. Binticincu seus al limite de s'area de rigore. Trintacincu metrus, bravu. A scudi custa punitzioni at essi su capitanu nou Gueli de sa Ossese. Dda podit circai de inguni, eh. Gueli, detta di me, direttamente in porta, dda circat ma est trop'arta, trop'arta. Pigat sa bandierina ma de s'iscuadra. Trop'arta, trop'arta. E inguni circant su giru, chi non pigat su giru sa bòcia si nci andat in artu e e non fait che. Ancora s'Ossese in attaccu, attenzione sa boccia propriu a Gueli, Gueli si gasta gira giru, circat su cumpangiu, dda artziat, attenzioni, fuori, Fora de fora de giogu giogu. fischiau, fiaus nosu in basciu, poi giustamenti, a limite fiat, a limite. A mei non m'est partu, ma boh, mancai deu, s'arbitru est prus espertu de mei. Fora de giogu, fora de giogu, quindi fora de giogu de Guino. A torrai a batti at essi Coscione, a torrai a cumentzai su numeru doxi de su Calangianus, scudit, sa boccia arribat a Di Pietro ca dda torrat agoa po Mura, scusaimì no po Mura ma po, si Mura, su puru Fancellu, Gueli, Gueli, sa boccia arribat a Di Pietro, Di Pietro ancora po Mura, Fancellu, Fancellu po Gueli, ma Gueli no arrennescit, atentzioni a sa boccia abarrat inguni però eh. E nci dd'etat a foras Coscione. A marolla o po fortza nci dda depit ghetai a foras, torrat a cumentzai cun Gueli, Gueli po Fancellu, Fancellu dda giait a Mura Alessandro, Mura Alessandro sartat un'omini, Scuta in mesu, atentzione a su corpu de conca, tropu longa sa boccia, tropu longa. Non ddu arribat Maitini. Su bintitres Maitini, ma a scudi mi parrit chi ci siat u' atru cambiu, ancora u' cambiu po s'Ossese. Bideus chi bessit. Bessit su numeru catodixi, Mura. Intrat su numeru Su giovunu chi fiaus bantendi prima chi at fatu una partida de personalidadi, seixi annus, giogai in Eccellenza cun sa scuadra chi at fatu is record 'olit nai ca tenit calidadi e fortza. E totu a scuadra de Mura ci nd'at tres, cuatru cun mei. Bessit unu Mura ndi intrat u'antru. Bessit un Murales, un Mura, un Mura ndi intrat u' antru. Deu seu nau. Ita faint, si torrant a frimai po u' antru tzicheddu 'e acua is giogadoris de duas scuadras. S'arregordu ca seis ascurtendi Calangianus Ossese, campionau de Eccellenza, deu ndi aprofittu po nai luegus is nominis de su staff cosa nostu, casi ca insoma est de importu fintzas nomenai is chi si funt agiudendi po custa bella dì de traballu. A sa regia teneus a Daniele Rosano, a is graficas a Marcello Mura, a s'audio Marco Salaria, a su controllu de is cameras Gianni Copez, a su replay Giulio Giambalvo, is operadoris de oi funt Giovanni Cherosu, Pippo Modica, Antonio Masia e a su drone Giovanni Marras. A su commentu teneus comente sempri a sa lacana de su campu s'amiga Lucia Cossu e is boxis chi intendeis funt cussas de Gabriele Cossu e Alessio Mura. Lucia ci ses ancora? So inoghe, bi so. Semus bidinde una paltia bella, selena, sun giughende a bellu a bellu, est una bella paltia. Ti praxit, eh, ca insoma bisi partida innoi sa genti no s'arropat, tui ses gandhiana Po sa non violenza, Lucia, dda ddu sciu, berus? Emmo, emmo. Oe s'arbitru s'est pasende, podimus narrer. Oh, podeus nai ca s'amiga Lucia est passada de commentai su binticincu de aprili in Casteddu a Calangianus Ossese in Calangianus. E Lucia ses in dogna logu, ses super presentatrice, dai! E derisero fia in Siniscola po presentare unu concerto de su coro Montalvo de Siniscola e duncas duas dies de fogu podimus nàrrere. Insoma, tui passas de is pratzas innui de is celebratzionis po is festas mannas de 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 sa cosa chi sucedit in sa storia a sa musica a su fubalu, a a tutte le ruote. Emmo, est gai e sempre e duncas deris manzanu In italianu apo faeddadu, ma sempre faeddende de cosas sardas, de limba, de cultura, de traditziones nostras. Lassami aciungi, seu onorau a essi acanta de una maista cumenti Lucia e de unu maistu cumenti Alessio poita cumenti tui fas meda po sa lingua sarda Puru Ale no est de mancu cun su traballu suu chi fait de annus cun sa mùsica, sa cultura e sa radiofonia. E in sa radio. Ma deu bollu aciungi u'antra u'antra cositedda ca gràtzias a totu su chi seus fadendi, insoma, eus a tenni manera, spereus, de contai fintzas is partidas de sa Natzionali Sarda. Gabriele, ita podeus nai asuba de custu progetu? Toca, contasi in dus fueddus In d'una pariga 'e fueddus su chi eis pentzau, su chi seis cuncodrendi po su cincu, su sesi e su seti de, insoma, de de s'atru mesi. Nc'at a essi custu primu torneu organizau de sa FINS cun dirigentis de importu cumenti Vittorio Puxeddu chi est su mister e Gianfranco Matteoli, aundi po cantu seus eus inghitzau s'annu passau seus circhendi de donai sempri de prus importu a custas sociedadis sardas chi faint unu traballu mannu asuba de is giòvunus e nosu non fadeus atru che donai importantzia a custus giogadoris ca podint tenni sempri de prus possibilidadi de si fai biri e de s'ammustai contras a duas natzionalis, cussa de Capu Verde e cussa de sa Corsica. Quindi cincu, sesi e seti de làmpadas in Biddexidru Torrat sa Natzionali Sarda, insoma una bella ocasioni po meda giòvunus chi s'ant a bolli ammostai e ant a fai, cumenti ant a giai un'ispera a cussu chi est su su fùbalu in Sardigna. In s'interis bella ocasioni fintzas po su Calangianus, torraus a pigai sa chistioni prus a innantis, Gabrieli candu seus serrendi po cumbidai is ascurtadoris a benni a biri is partidas in Biddexidru, ma in s'interis torraus a commentai custa Calangianus Ossese chi est est giadendi emotzionis fintzas a is chi funt benius oi puru, Gabrieli. Tribunas prenas po custa partida, no? Non podiat essi prus a mancu ca una festa, ma cun passioni, cun genti chi tifat po su sport e aplaudit is giogadoris cumenti immoi totus funt stètius aplaudius, tocat a nai puru cussu, a ponni s'acentu a sa sportividadi de Calangianus che est consacrendi custa scuadra ma su sport in generali. In s'interis bessit S'otu. Su numeru cuatru de su numeru cuatru de su Calangianus e bintrat su numeru otu chi est Mamia. Bessiu Serra. Bessiu Serra, intrat Mamia ancora. Duus Mamia in campu, ant essi parentaus. Puru unu sambenau non mi parrit de domu, o se mancu po mei non dd'ia mai intendiu custu in Sardigna. No, mancu deu ddu connosciu, certu. Coscione, Coscione, ancora propriu Mamia tocat su palloni po sa prima 'orta, Tamponi, sa boccia est po Gueli, Gueli si castiat giru a giru, Circat a Maitini, Maitini sartat s'omini, sa boccia abarrat a issu, no ma est Tusaccio ca est si ndi dda liat, ancora Delogu, Delogu po su Calangianus, circat su cumpangiu ma no bidi, ancora Gueli, Gueli, Gueli gettat, gettat a metade campu, gherrat Fancellu, Fancellu dda torrat a coa, Fancellu po Secchi, Secchi nci dda scudit in mesu circhendi s'atacanti cosa 'e issu e sa boccia abarrat a Maitini, Maitini, Maitini po Mura, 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 Guino, Gueli, scusai, mi tiro, oh, eh, palo, eh, bella custa! Bella, fora, fora de giogu. giogu. Fora de giogu. Ah, bella bomba custa, eh. Cittadi ghettada in mesu eh, arca. Cittadi eh. ghettada in mesu arca. Bellu tiru, bellu tiru de, de Torra Sapi, attenzione. Palu prenu. De Gueli, zacca su, su palu. Eh. Sa boccia arribat in is peis, o mellus in su cambucciu de Arca ca ci dd'etat aintru. De fetta sua, ma s'arbitru fiat inguni e su guardalinea dd'at agiudau a nau fora de giogu. Non fait a usai is regulas de is piciocheddus, candu est palu non nc'est prus fora de giogu. Bellu aici, iat essi stetiu bellu, certu. Insoma su s'Ossese est andada acanta acanta de su dus a unu, ma s'arbitru at nau ca custu gol non fiat, non balliat, non balliat poita insoma, Maitini, Maitini, Mura, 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 Mura in mesu 'e tresi. Perdiu s'attimu. Mura in mesu 'e tresi, boccia arta, boccia arta, atentzione Arca, Di Pietro, Di Pietro, Di Pietro, artziat, artziat, Di Pietro ancora, Di Pietro ci dd'etat in mesu, circhendi is cumpangius, ma sa boccia arribat a Coscione, chene chene nisciunu barrancu. Atentzioni poita Di Pietro fiat ingui fraga fraga, ma non s'est fatu cassai Coscione, dda scudit in mesu circhendi is atacantis cosa 'e issu, ancora sa boccia po Secchi, arribat a Secchi sa boccia ca no dda pigat cun is manus Immoi giai s'interis biu genti viagendi birra, caru Gabrielli, sa birra acumpangiat su fùbalu in Sardigna, eh? Eh, mi parrit ca fùbalu, festa, sa birra. Sa birra in Sardigna andat, si andat sa birrixedda, eh? Chi no arregordu mali seus is primus in Europa Una pariga de annus a oi giai, chi at bessiu unu studiu. Ma va bè, fortzis est cabada sa genti ma non sa birra. Gueli. Gueli e si intendit dogna tantu unu corpu 'e tussi, tenei passièntzia, mesu apuntoradeddu però insoma non si 'ofiu mancai a custa bella partida Calangianus Ossese. Chentza de tui no podit essi una partida in sardu. Torru gràtzias, ti torru veramenti gràtzias, ma insoma nci nd'at mellus puru de seguru, però. In sardu? No, no, no. Potzu nai seguru ca ses su prus mellus. Sanna po Gueli, Sanna po Gueli, Mura, Gueli. Gueli po Mura, Mura, Mura artziat, Mura circat su cumpangiu a sa dereta, adesso unu cross, nci dda ghetat in mesu, atentzioni, bella essida, bella essida de Coscione, cun su punzu nci dd'etat a su, dda giait a, dda giait a Mauro, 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 Mauro Mamia, Mamia, Mamia circat su cumpangiu, Tusaccio, Mamia ancora, po Secci, Secci artziat in sa fascia, Si frimat, casta, si castiat a giru a giru, ancora po Mura, Mamia, Secci, Secci in mesu, Secci ancora po Asara, Asara girat totu a s'atra parti po Mamia, su fradi, siguru su numeru otu, Mamia si girat, non bit a nemus, dda torrat a coa, a coa sa difesa, ancora po Tamponi, non funt fradis. Tenint una distanza, podit essi, de u' annu. Secci. Unu est duemilaeseti, unu est duemilaeoto. Mamia Secci, ah beh, quindi insomma podit essi, no fradi? Si si, podit essi. Secci ancora, acabat in terra Secci però. Poi lassami nai, unu nasciu in marzu e unu nasciu su dexi de abrili, sa sa matessi dì cosa mia. Aici. Eh, insomma, Po nai ca. Tusacciu at a scudi custa punitzioni, dda scudit luegus po Delogu. Delogu circat a Mauro, Mauro circat de nd'intrai in area, atentzioni a custa possibilidadi, ma is amparadoris si frimant, Mura, Mura, Gueli, Gueli po su po s'Ossese, torrat a cumentzai Maitini, Maitini dda tocat cun sa punta 'e su pei, atentzioni, atentzioni, no, no est nudda, nudda. Eh, non si funt cumprendius. Bella partida però, depu nai sa beridadi, Gabri. Tocat a nai ca immoi nci funt stètius meda càmbius, duncas ant a cambiai puru is giogadas aintru de su campu e puru a sartai unu pagu is schemas poita seus biendi unu pagheddu de prus giogadas individualis ca giogadas de scuadra, ma si funt puru rilassaus cumenti manera de giogai cun s'atentzioni, naraus, in campu. Si, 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 si. Torraus a nai. Po s'importantza de sa partida ci stari, est giustu puru diaici. Una partida giogada meda a metade campu, insoma su centrucampu est stetiu fondamentali in custa partida, no, chi chi potzu permiti, is scuadras si funt innantis castiadas, ant cumprendiu cussas chi funt is dinamicas de giogu e immoi, cumenti nai, Circant de fai calincuna cosa in prus, no sciu chi chi ses de acordu. Seu de acordu, poita est aici, si biri est lampanti e est semplici oi de de analizai puru cumenti ritmu de giogu e giogadas de is scuadras. Mamia e Mamia si giogant s'unu po s'atru, ancora sa bòcia arribat a Tusacciu, atentzioni a Delogu. Delogu dda girat in mesu ma sa boccia est pedria. Depu nai sa beridadi fintzas is amparadoris, is difensoris funt atentus. No, est cambiau su giogu, dda biu. Custas giogadas funt propriu classicas de su fubal a cincu. Cussu chi Di ti fia narendi Pietro, prima. Fancellu, Gueli, Fancellu, Gueli, dda scudit in mesu, circhendi su cumpangiu, atentzioni, atentzioni, atzioni de, atentzioni a Guino, Guino sballiat totu, fiat circhendi su cumpangiu ma no dd'agatat, e torrat a cumentzai su Calangianus. Mamia, frimmau. In terra dus giogadoris, unu de su Calangianus, su numeru dexiotu Mauro e su numeru undixi Guino de s'Ossese, totu e dus stracus, ant curtu meda. Eh, ddu biu bellu stracu Guino, eh, at curtu meda, at domandau de essi cambiau a Cotroneo, chi però, insomma, Cotroneo, no no, abetta ancora pagu pagu, ti lassu, faidi ancora calincunu minutu e poi apu a circai de de fai intrai calincun'antru, ma insomma po immoi Mauro depit abarrai in campu. Torrat a cumentzai Tamponi, dda giait a Mamia, Tamponi, Tamponi ghetat in mesu, dda giait a Asara. Giai a s'atra parti, po Secci, Asara, Asara po Mamia, chi de conca no dda frimat e sa bòcia arribat a foras, quindi at essi su s'Ossese a dda torrai a ponni in mesu. S'interis u' atru cambiu, cust'atru unu cambiu po su Calangianus. Su chi bideus bessit su numeru undixi chi est Gui, scusai chi est Tusacciu, su capitanu. E at a intrai Ruiz che po su numeru chi tenit. No, ant sballiau, est s'imbressi. Bessit su numeru undixi. Podit capitai cussu. Su numeru sesi. Intrat Careddu. Poita Ruiz est giai in campu. Est giai intrau. Intrat Careddu. Nasu ca eus tentu arrexoni totu e duus poita su ses e su noi m'ast a insegnai tui ca cumenti ddu ligis de sa parti ca ddu ligis tenis arrexoni. E certu, e certu. Sucedit custu puru innoi in campu de giogu chi is numerus siant a s'imbressi. S'arregordu ca seis ascurtendi Campu de giogu imparis a Alessio Mura in arti su maistu Gabriele Cossu, Lucia Cossu e totu su staff de RTS, Radio Televisione Sarda, Terra de Punt, Eja TV innoi in Calangianus Ossese campionau de eccellenza s'urtima de is diis de custu bellu campionau chi bit S'Ossese cualificada e a binci su campionau innoi po artziai in Serie D, quindi una grandu dì de festa po sa scuadra de Ossi, una bidda de pagu prus de cincumilla abitantis, est arrennescia a pustis de unu traballu mannu, de unu progetu chi podeus nai unu progetu de livellu chi est partiu undixi annus a oi, cumenti s'ant contau is duus presidentis de su de s'Ossese, su presidenti e su vicepresidenti, Duas scuadras si funt unias, atentzioni s'interis unu cambiu, unu cambiu fintzas po s'Ossese, Cotroneo tzerriat su cambiu, at essi at essi su numeru Bintiduus. Bintiduus. Secchi. Secchi, su portieri intrat su numeru. No, su difensori. No, no, bessit su portieri. Su portieri. Intrat su numeru doxi Miretti. M'at frigau su fatu ca fiat acanta su difensori. Su numeru doxi Miretti. Infati non mi torrant is contus. Si, est tempus de gloria fintzas po su su de tres de is portieris de su de su de s'Ossese e quindi insoma in campu fintzas Miretti ca 'ollu pentzai fetzat no sciu s'esordiu cosa sua ma podit essi puru insoma Miretti Miretti dda giait a Di Pietro torra Di Pietro Di Pietro si castiat s'interis si tzerriant su gruppu Le Staffette si faint intendi tenint fintzas tumbarinos Ancora Gueli, Gueli po Miretti, Di Pietro. Di Pietro po Mura, Mura po Fancellu, Gueli, Di Pietro, ancora un'orta, Castiat Arca ma non si donat, ancora Mura. Gueli, Mura, est totu arrexonau custu palloni eh, Di Pietro ancora, agoa po Miretti, torrat a cumentzai s'atzioni de fundu, ancora Mura. Parit ca non funt, cioè, s'Ossese. Faint su su minimu po. Si, a giru basciu su m'iat a Abituaus cumenti seus parit custa partida chi funt abetendi po tirai su penalty finali, sa sfida de. Mura, ancora Mura a metade campu, Mura po s'atru Mura, ancora in campu, Gueli, Gueli circat a Arca, Arca dda torrat agoa po Di Pietro, Di Pietro nci dda scudit in mesu circhendi s'atacanti cosa sua, atentzioni. Bella custa essida. Essi cross, tra Mura, Mauro. Intra, bella custa. Ci stata solo una, due volte, tre volte. Tre volte, Mura, Mura. Serrau su logu. Su cumpangiu. Agoa Fancellu. Fancellu torra ancora, ancora Mura. Pietro. Insomma, un'azione chi fiat in s'area s'area de su Calangianus est torrada in s'area a s'atra parti. Sì, sì, pocu. Miretti, custu giogu insomma ormai ddu bideus in totu is campus, fintzas in sa Serie A. Ancora Mura, Fancello. Però innoi est prus in amplassu oi, sa frantzesa. Attenzione, attenzione, attenzione a s'atzione, mamma mia. Frimmada. Tamponi. Asara, Secci. Su numeru sesi Careddu, intrau de pagu. Gueli dda frimmat, Gueli po Miretti. Est torrada a cumentzai de fundu s'atzione de s'Ossese cun Di Pietro ca dda giait a Arca. Su solitu Gueli ca dda giait su solitu Di Pietro e Arca. Ormai seus aici, candu seus a s'otantaseti, su de otantaseti de minutus de custa sfida chi est insoma lompendi ormai e acanta 'e spaciai sa chistioni, atentzioni, apu biu unu fallu fortzis de manu de su e patu chi dd'apat chi Secci dd'apat tocadu cun sa manu, ma fortzis mi seu sballiendi. Ancora Di Pietro E is scuadras Gabri funt unu pagheddu tiradeddas, strachixeddas deu sa biu. Podeus nai puru ca su Calangianus at circau sempri de ponni unu pressing artu fintzas a su de su setantesimu, nci at provau, immoi stanchesa e totu su chi est sa partida si funt firmaus. Si, si, nareus ca seus incarrapendi po dda serrai custa bella sfida. Fortzis at tentu arrexoni Lucia ca dd'iapu a l'intendi ca fiat nendi circant su paregiu, immoi est craru ca funt gioghendi. Lucia, circant su paregiu, ta naras, e aici intzà, teniast arrexoni tui. Fortzis Lucia non s'intendit, Lucia s'intendis? Emmo, sun chilchende. Apo tentu regione deo, fin chilchende su pareggiu. Lucia, tenis arrexoni fintzas a immoi. Fintzas a como, Comenti narat su maistru, fintzas a cando s'arbitru no fiscat tres bortas, innoi sa partida Sa partida no est spaciada. S'arregordu ca s'atra dì, cida passada, cuddus ant paregiau a su de norantacincu de minutus. O no? Bidimos, bidimos istasero ite sutzedit, ma po a mie. Si, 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 castia, sempri de prus acostaus a sa serrada de custa partida, seus a mancat unu minutu a su tempus regolamentari e s'arregordu ca seis ascurtendi Calangianus Ossese, campu de giogu, Alessio Mura e Gabrielli Cossu a sa boxi imparis a s'agiudu de Lucia Cossu a linea de campu. Nci funt fintzas is sostenidoris de su Calangianus, eh, non sceti de s'Ossese, poita is chi funt tzerriendi funt. Nosu seus acanta de sa tifoseria ospiti. Is ultra, ultras. Chi ddis 'ollu pregontai, ddis 'ollu pregontai chi ant andai in trasferta a s'annu chi 'enit puru, poita insoma sa trasferta in continenti dd'ant a fai. Si funt allenendi issus puru oi, funt testendi sa tifoseria in trasferta. E certu, e certu. Torraus a fai is augurius a s'Ossese e a totu su movimentu calcisticu sardu poita spereus at a fai beni s'annu chi 'enit. Deu 'ollu aciungi u'antra ispera po custu po ocannu chi su Casteddu abarrit in Serie A. A tenni una scuadra in Serie A fait profetu a totu su su mundu de su fubbalu sardu. Chi sa Torres abarrit in Serie C, chi est giai sarda in Serie D e chi at a essi sempri de prus Sa Sardigna cumenti giogu. Nci funt scuadras ca funt gherrendi-si-dda fintzas po artziai in Serie C, in su campionau de Serie D de ocannu, 'ollu pentzai a 'ollu pentzai fintzas a su Monastir ca est una bella una bella sociedadi e fait unu bellu progetu calcisticu e insoma in calincuna manera at a giai soddisfatzionis a is tifosus cosa suus. Seus intraus a su de funt spaciaus is minutus, noranta minutus funt giai spaciaus de unu minutu E ciao, saludi a sa bòcia. Bòcia 'e bixinus, ca si funt castiendi, seus castiendi beni, de su balconi in domu insoru. Cumenti su sparègiu de sa natzionali italiana ca bendiant is billetus De balconis. Is tifosus, o se mancu, narant ca ddu bendiant ma non dd'ant bendiu. Ah beh, certu. Ma cifras de cincumilla eurus ant Arrori. Eh no, no si dd'ant ofiu. Ma e si serrat dopu unu minutu. Spaciau, spaciau innoi puru. Si serrat custa Calangianus Ossese, innoi in Calangianus, unu a unu, arregordaus gols de Tapparello po s'Ossese a su segundu e a su de undixi gol de Moreo de su Calangianus. Est stetia una bella una bella partida, Gabriele, ita podeus nai in s'interis chi Lucia circat is ospitis cosa suus. Una partida nant meda 'ortas chi ti lassat s'amaru in bucca, custa 'orta est druci druci. Partida de oi bella bella po festai su sport isolanu, bella po festai s'Ossese che acabat su campionau in battuta. No est cosa de de totus e bellu, bella a dda biri in diretta e a fai sa telecronaca est stetiu un'onori. Certu. Lucia, tenis calincunu ospiti giai, s'intendis? Deo so inoghe, so isetende duos ospites, su presidente de su Calangianus Caragnani in gadduresu Dino Fois e su mister Carlo Cotroneo de s'Ossese. Isetamos chi 'enzan a inoghe e po como non so 'idinde nisciunu. Eh no, funt andendi a festai Lucia, funt andendi a festai. Est una festa manna po s'Ossese e fintzas su Calangianus est in festa e duncas no isco si at a bennere calicunu. Est bennida sa boccia inoghe. E si festat si festat fintzas in Calangianus, si festat fintzas innoi, insoma su su de cincu de is postus in classifica no est mali, no est mali, in s'interis stupadas is butiglias, stupant is butiglias is de sa de s'Ossese. Lucia, segundu mei ti cumbenit andai a ddu circai. No, deo tenzo cun megus su presidente de su Calangianus Dino Fois. Beni meda, beni meda, a tui sa linea. E tando benennidu Dino Fois e una pregunta subra de custa partia e subra de su campionadu de su Calangianus. Tando lu campionato è stato un campionato bellissimo perché abbiamo una squadra veramente di giovani e la nostra più manna soddisfazione è visto tutti questi steddi del Tissi tra iddi è un bellissimo gruppo e alla fine siamo arrivati quinti in classifica e siamo contentissimi davvero, veramente. Un grazie a tutto il pubblico, agli sponsor, all'amministrazione comunale e a tutti indistintamente che ci aiutano un bel a fare in modo che le cose andino bene. Siamo contentissimi. Como azis a pasare de siguru, totu s'istiu azis a pasare, ma sezis fintzas pensende a s'iscuadra de s'annu chi 'enit. Avali bisogna staccare un attimeddu la spina, pa un poco, e poi si faeddare a pa lu prossimu annu. E deo torro gràtzias a Dino Fois, issu est su presidente de su Calangianus. Gràtzias. Grazie a voi, grazie. E nosu seus ancora innoi in s'interis chi sa festa est fendisì, insoma innoi in Calangianus sa genti benia de Ossi est fadendi festa, festa manna, butiglias, spumanti e atra cosa asuba de is giogadoris, si ddu minescit a fai festa ca andant a B a giogai unu campionau nou, unu campionau prus de importu de siguru, unu brinchidu de categoria chi est una cosa de importu po totu sa Sardigna, un'antra scuadra insoma artziat a custu in custu in custa chi est sa Serie D natzionali, s'Ossese, Un'atru miraculu fatu de custu allenadori chi si zerriat Paolo Cotroneo chi a pustis de ai fatu artziai calincuna scuadra fintzas de su de custu campionau cumenti potzu arregordai s'Ilvamaddalena artziat fait artziai s'Ossese puru. Eus nau unu progetu chi est partiu tres annus a oi, unu progetu de importu chi est podeus nai diminescit a una bidda de cincumilaotucentus abitantis cumenti podit essi Ossi, Gabri, ita naras? Naru ca non nc'est che pigai e emulai puru custu progetu. Sa regia cosa nosta si narat ca podeus biri highlights, si ddus castiaus, is highlights de su segundu tempus. Atzioni de su Calangianus, Partendi de su primu gol partendi de de su su primu gol Calangianus. est su gol de Moreo ca in calincuna manera insoma si girat beni e ci dd'etat aintru cun un'atzioni de de livellu de livellu artu. Ddu festant is cumpangius. E ancora custu est su tiru de Tusacciu, parau de su portieri Secchi. Ancora ancora atzioni chi de Secchi ca scudit pagu pagu prus artu de sa traversa in su primu tempus, mi dd'arregordu beni custa. Ancora Tusacciu chi andat pagu atesu de cussu chi est su sete, nareus aici, po arribbai a su segundu tempus cun su cross, su calciu de angolo. Ah, custa fiat bella occasione de s'Ossese. Bravo, salvau asuba 'e sa linea de s'amparadori de su Calangianus. Bene, ma... Bellu corp'e conca chi però, insoma, su difensori de su Calangianus at tentu manera de de ndi 'ogai, nareus aici. Si dd'est fragada, naraus. Ancora su Calangianus in atacu, Serra, ci dd'etat in mesu ma nisciunu problema po po Secchi e custu est su gol annullau, annullau po fora de giogu de s'arbitru Salvatore Panariti de sa setzioni de Torino, torraus a nai ca s'arbitru de oi fiat un'arbitru chi ndi 'enit de foras e meda 'ortas insoma In Eccellenza sucedit ca ci siant arbitrus chi lompint de foras. Oi acumpangiau de dus dus guardalinas de sa setzioni Luigi Antonio Urtis de sa setzioni de Sassari e Marco Porcheddu de sa setzioni de Olbia. Torraus gràtzias, seus serrendi custa puntada de oi de Campu de Giogu. Torraus gràtzias a Lucia Cossu ca s'at agiudau in linea de campu. Lucia unu saludu mannu a tui. Adiosu e nos bidimos a s'atera partida. Gràtzias. Gràtzias a tui. Deu torru gràtzias fintzas a Gabrieli Cossu ca m'at acumpangiau in in custu percursu, in custa dì de oi. Sempri unu prexeri. A si torrai a intendi luegus, comente sempri, in campu de giogu, de Alessio Mura e de Gabrieli Cossu e de totu su staff de RTS, Eia TV, Terra de Punt e totu. Si torraus a biri luegus innoi po su Fùbalu in Sardigna. Bona, a sa prossima! Fùbalu in sardu po totus!